ಮತ್ತೊಂದು ಆಟಿ ನಾಡೊಂದು ಮಲ್ತುಂಡು ಲೂಟಿ ಮಾರಿ ಬೀರಿ ದಿಂಜಿ ಅಸುರ ದಿಗಿಲು ಬೆರ್ಮೆರೆ ಕಾಪುಲೆ ತುಳುವೆರೆ ಉಸುಲು ಜಾಗಿಡಿ ಉಯಿ ಪುಲ್ಲ ಸೀಮೆಡಿ ಧರ್ಮನು ಮೆರೆಪಿನ ಓ ಧರ್ಮ ದೈವ ಒಳ್ಳಿಡಿ ಪುಲ್ಪಾದಿ ಪಂಜಾತ ತುಡರಾದು ಲೋಕದಗೇನನೆ ಓ ಎನ್ನ ದೈವ ಇನಿತ ಮಾಹೆ ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬಗ್ ಮೂಲು ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಇವತ್ತಿನ ಮಾಹೆ ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಐ ಆಮ್ ಶ್ರುತಿ ಶೆಟ್ಟಿ, faculty Manipal Institute of Communication, and I will be your host for the morning proceedings. On behalf of the Directorate of Public Relations, Media and Social Media, the Office of International Affairs and Collaborations, MAHE, Center for Intercultural Studies and Dialogue, MAHE, and Center for Kannada and Regional Languages, MAHE, I extend a warm welcome to all gathered here for the inauguration of this very special event, MAHE Aati da Tulu Parba. MAHE's Tulu Parba is an event to celebrate the rich and diverse cultural heritage of Tulu Nadu. Tulu Nadu is formed by an agrarian community along the Konkan coast, embraced by Arabian Sea to the west and the majestic Western Ghats to the east. Historically bound by the Chandragiri River in the south and Gangavalli River in the north, Tulu Nadu is more than its geographical and linguistic markers. It's a vibrant cultural heritage combined by traditions, practices, and communal bonds that define its identity. This is a celebration, and it's a testament to the deep-rooted cultural essence that binds the people of Tulu Nadu, showcasing that Tulu Nadu is much more than a place, it's a living, breathing cultural construct. The heart of Tulu Nadu's identity lies in its cultural practices and community coexistence. Here, the term Tulu culture or Tulua culture extends beyond mere language or geography. It represents a rich blend of traditions, art forms, and rituals
that distinguish this region from others in Karnataka and Kerala. The diverse population of Tulu Nadu encompasses various castes and religions, ranging from Bant, Billava, Shettigars, Brahmins, Vishwakarmas, and many others. Alongside practitioners of Jainism, Islam, and Christianity, they all find unity in their shared customs. Practices such as Bhuta Radhane, Kambala, and Yakshagana are not just rituals, but vibrant expressions of shared cultural values that celebrate their profound relationship with nature. Manipal Academy of Higher Education has always been at the forefront of preserving and promoting cultural heritage of our region. Through initiatives like Regional Resource Center, Yakshagana Kendra, and the Rashtrakavi Govinda Pai Samshodhana Kendra MAHE is committed to documenting and disseminating the richness of Tulu Nadu's traditions. Tulu Parba is a significant milestone in this journey, bridging the cultural heritage of Tulu Nadu with the students and the broader community at MAHE. I invite you to appreciate and honor the vibrant traditions that make Tulu Nadu unique. Tulu Naduda samskara, samskriti, ಆಚರಿಸರೆ ಬೊಕ್ಕ ಗೌರವಿಸರೆ ಇನಿ ತುಳು ಪರ್ಬ ಒಂಜಿ ಅವಕಾಶ ಮಲ್ತು ಕೊರ್ತುಂಡು ಅವು ಪೂರ ಎಂಕಲೆಗೊಂಜಿ ಬಾರಿ ಸಂತಸದ ವಿಷಯ. I now invite the dignitaries on stage. The chief guest of today's event, Dr. H.S. Ballal, Pro-Chancellor, MAHE. Guests of honor, Dr. Raviraja N.S., COO Operations, MAHE, and Dr. Karunakar Kotegar A., Director, International Collaborations in MAHE. Sirs, I request you to offer a floral tribute to MAHE's founder, Dr. TMA Pai, to honor and cherish his legacy. Thank you, sirs. I now invite Dr. Praveen K. Shetty, Department of Humanities and Management, MIT, MAHE, to deliver the welcome address. Sir. Mataregla, namaskara. Very good morning to all those assembled here. MAHE da Aati da Tulu Parba, an event to mark the richness of cultural heritage of this region and make it known to the student community is indeed first of its kind on this campus. In an international educational town, recognition of the significance of the local tradition matters. It connects the roots to the wider horizon. Ladies and gentlemen, a warm welcome to MAHE's Aati da Tulu Parba. The idea conceived by Directorate of Public Relations, Media and Social Media to connect the local with the global finds its fruition today at this moment, and it is our pleasure to welcome to this celebration Dr. H.S. Ballal, Pro-Chancellor, MAHE. Dr. Ballal's love for the local traditions and the practices of the region are known to all those who know him. And it is our honor to have him here. Sir, a very, very warm welcome to you on behalf of everyone. May I request Mr. Sachin Karan, Deputy Director, Directorate of Media, to present a bouquet to Dr. Ballal. Thank you, sir. Our guest of honor today, Dr. Raviraja N.S., COO, MAHE, himself narrated an interesting account of being fascinated by the rich, diverse cultural tradition of this region after coming here and being a part of Tulu Nadu. And it is indeed our pleasure, sir, to have you here. Thank you very much for being a part of this. A very warm welcome. May I request Dr. Prithviraj Kautar,
Coordinator, Center for Kannada, to present a bouquet to Dr. Ravi Raja. Our other guest of honor, Dr. Karunakar Kotega, Director, International Affairs, makes it a point to make the international students experience the local culture every time whoever visits Manipal. And I always admired his spirited support and passion for the local art forms. So, thank you very much for coming today and being with us. May I request Mr. Suresh, Assistant Director, Media, to present a bouquet to Dr. Karnakar. Thank you, sir. We have a host of invitees, students, and participants here. I wholeheartedly welcome the heads of the institutions who have responded to our call, the directors of various committees, distinguished invitees who are all present here for joining us today and supporting this cause. Thank you very much, sir, for being with us. Thank you very much for all the faculty members, our well-wishers, supporters, our invited guests, and specifically the community members who have responded to our call and set up the beautiful stalls here in the second floor. All those people who are here today, thank you very much for responding to us in such a short call. Thank you once again. And a set of students from other institutes are here with us today. We have competitions ranging from drawing, folk dance, and presentations for all these students. A very warm welcome to the students and the teachers who are here. Thank you, sir. Also, I thank Dr. Jagdish Shetty, our RRC head, who has responded and supported all our cause. He is here. Sir, thank you very much for being here today. A very warm welcome to primarily all our student community. The idea of Tulu Parba is to engage the student community with the idea of local tradition and its contemporaneous and the living values these local traditions hold for the people of the region. Thank you for being with us today and participating in a number of activities that will go till the evening. Thank you, one and all, and a special thanks to the media persons who have been present here and covering this. Thank you very much, sir, on behalf of everyone. Thank you. Thank you, Dr. Praveen, and we welcome you as well to the event. I now invite Dr. Prithviraj Kavatar, Coordinator, Center for Kannada, MAHE, Mr. Sachin Karanth, Deputy Director, Directorate of PR, Media and Social Media, MAHE, Manipal, and Dr. Praveen Shetty to join the dignitaries on the stage for the formal inauguration. Sir, please come on stage. Thank you, sir. Pingara has a special significance in Tulu Nadu culture and is a part of all auspicious occasions such as these. I now invite a flautist, Mr. Koti Konki, a folk artist who is accomplished in playing flute with typical folk melodies.
Mr. Koti is a self-taught maestro and accompanies the Dolu team from Kundapur. It's a pleasure to have him today perform for us. Sir, please bale. ಕೋಟಿ ಅವರೇ, ನಿಮಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಧನ್ಯವಾದ. After that beautiful rendition, I invite Ms. Dhriti Shetty, student, Madhav Kripa School, Manipal, to come on stage and speak a few words on Tulu Nadu Samskriti. ಮೂಲು ಸೇರು ದಿನ ಮಾತಾ ತುಳುನಾಡದ ತುಳುವೆರೆಗು ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ದಿಂಜಿನ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಯಾನ್ ದ್ವಿತಿ ಶೆಟ್ಟಿ ಮಾಧವ್ ಕೃಪಾ ಸ್ಕೂಲ್ ಇರ್ದು ನಿಗಲ್ನ ಎದುರು ಎನ್ನ ಕಿಂಚಿತದ ಆರೈಕೆನು ಸಂಧಾವರೆ ಪೋವಂದುಲ್ಲೆ ನಾಗನಡೆ ಸರ್ಪಜಿಡೆ ಪಂಚವರ್ಣ ಮಣ್ಣು ದೈವ ದೇವೆರ್ನ ಸ್ಥಾನ ಪನವುದಾತು ಪೊರ್ಲು ಈತು ಪೊರ್ಲು ಎನ್ನ ತುಳುನಾಡು ಪರಶುರಾಮ ದೇವೆರು ತನ್ನ ಅವತಾರನ ಅಂತ್ಯಮಲ್ಪರೆಗಾನಗ 21 ಸರ್ತಿ ಭೂಮಿ ತಿರ್ಗದು ಇತ್ತಿನ ಮಾತಾ ಕ್ಷತ್ರಿಯರೆಲ್ಲ ನಾಶ ಮಲ್ತಾಯ್ ಬಕ್ಕ ತನ್ನ ಪಾಪನು ಬೂಟಾವಡಂದು ಮನಸ್ಸಾಣ್ಗೆ ಐಕ್ ತಪಸ್ ಮಲ್ಪೆರಂದು ನಿರ್ಣಯ ಮಲ್ತೇರು ಆಂಡ ತಾನಗೆಂದಿನ ಚಿತ್ತಿ ಒವೇ ರಾಜನ ಜಾಗಡಿ ಅಂತ ತಪಸ್ಸಿಗೆ ಕುಲ್ಲಾಯ ಐಕ್ ಬೋಡಾದೊಂಜಿ ಪೊಸ ನೆಲೆನೇ ಉಂಡು ಮಲ್ಪೊಡ್ ಪಂದು ಮುಡಾಯ್ ಗಟ್ಟದ ಮಿತ್ತಿರ್ದು ತನ್ನ ಕುಡರಿ ಪಡ್ಡಾಯ್ದ ಕಡಲಿಗೆ ದಕ್ಕೇರ್ಗೆ ಕಡಲಡು ಕುಡರಿ ಬೂರಿನಾತ್ ಜಾಗ ಕಡಲು ಪಿರಪೋದು ಒಂಜಿ ಪೊಸ ನೆಲನೇ ಉಂಡಂದಾಡಿಗೆ ಒಂದು ನೆಲನೇ ತುಳುನಾಡು ಪಂದುಲೆತ್ತೊಂದು ಬೈದಿರು ತುಳುನಾಡು ಒಂಜಿ ಪಿರಕದ ಪೊರ್ಲು ಪೊಲಿಪುದ ನಾಡು ತುಳು ಪನ್ಪುನ ಶಬ್ದದ ಅರ್ಥ ನೀರು ದಲಕ ಮೆತ್ತನೆ ದಯಪಂಡ ಮೂಲು ಬರ್ಪಿನ ಬರ್ಸಡು ಮಣ್ಣು ಮೆತ್ತನೆ ಆಪ್ನ ಇಡ್ದೋಸ್ಕರ ಒಂದು ಪುದರ್ ಬೈದನ್ಗೆ ಮೂಲು ಆದಿರ್ದಿಂಚಿ ಬದುಕೊಂದು ಬೈದಿನಗಲು ಬಂಟೆರು ಬಿಲ್ಲವೆರು ಮುಗವೀರೆರು ದೇವಾಡಿಗೆರು ಕುಂಬರೆರು ಕೊರಗೆರು ಮಾನ್ಸೆರು ಬೊಕ ಮೀರಸೆರ್ನಗಲ್ ಅಲಿಯ ಕಟ್ಟು ತುಳು ಜನಕಲ್ನ ಒಂಜಿ ಕುಟುಂಬ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಈ ವ್ಯವಸ್ಥೆಡು ಪೊಂಜವೆರುಗು ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಮಾನಾದಿಗೆ ನೆಕ್ಕೊಂಜಿ ಉದಾಹರಣೆ ತುಳು ಜನಕಲ್ನ ಆಚರಣೆ ಮಲ್ತೊಂದಿಪ್ಪುನ ಸಿರಿನ ಪರ್ಬ ತುಳುವೆರ್ನ ತುತ್ತೈಕ ಪೊಣ್ಣು ಪೊಂಜವೆರಿಗು ಸೀರೆ ಬಕ ರವಕಿ ಮಂಡೆಗು ಪೂವು ಮುಂಡೊಗು ಕುಂಕುಮ ಕೆಬಿಕ್ ಬೆಂಡಾಲೆ ಅವಕ್ಕ ಮೂಂಕುಗು ಮೂಂಕುತ್ತಿ ಅಂಚನೆ ಆಣ ಅಂಜುವೆರಿಗು ವೇಸ್ಟಿ ಅಂಗಿ ಬಕ ಮಂಡೆಗು ಮುಂಡಾಸು ನಾಗ ಬಕ ದೈವ ಆರಾಧನೆ ತುಳುವೆರ್ನ ಮೂಲ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರತಿ ತುಳುವೆರ್ನ ಕುಟುಂಬಡು ದೈವದ ಇಲ್ಲ ಬಕ ನಾಗನ ಬನ ಮೂಲ ಒಂದು ತುಳುನಾಡದ ಮಾತಾ ಕೊಡಿಡ್ಲ ತೂವೊಲಿ ವರ್ಷ ವರ್ಷಗು ನಾಗಗು ತನು ತಂಬಿಲ ಬಕ ದೈವಗು ತಂಬಿಲ ಮಲ್ತುದು ಆರಾಧನೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಬರ್ಪೇರು
ಎನ್ನ ಕಿಂಚಿತ್ ದಾರಿಕೆನು ಕೆನ್ನೈಕ ನಿಗಲೆ ಮಾತಾ ಎನ್ನ ಸೊಲ್ಮೇಲು. Thank you, Dhriti. That was so beautiful. I now invite Dr. Karunakar Kotegar A, Director, International Collaborations, MAHE, to address the gathering. Good morning, everybody. Respected Pro-Chancellor Ballard sir, my friend Dr. Raviraj, CEO of MAHE Manipal, all my colleagues, students, and all the invitees, whoever is setting the stall and other things. It's a very colorful event. Whenever we travel abroad, to a small country also, how do they protect their culture, language? In this region, Manipal Academy of Higher Education is doing this from day one of its inception. As for the definition of university, the universal knowledge should be made available to all the people, as well protecting is the responsibility of the university. You go to any developed country, they are big names in the world, but they never forget their culture, their roots. The same thing what we are doing in Manipal Academy of Higher Education. So when Academy of General Education started, during those days also, all efforts have been made to protect and nurture the culture and language of this region. That is the contribution of a university like MAHE to this region, undivided Dakshina Kannada. Whenever there are international students, I make sure that they get a glimpse of this program through various opportunities. Maybe, visiting a temple. If they are there for one day also, we will ensure that they at least visit a temple to understand our culture and this region. Through the Center of Intercultural Studies, now we are very closely associated because they have different modules what they have prepared under the leadership of Dr. Praveen Shetty. And we are closely associated to see to it that every international faculty and students, whoever visits this great, country, according to me, I call it, because that Tulu Nadu means it's a Tulu country. By definition, any country is not just a geographical boundary. Whatever we are seeing now is a geographical and political boundary. But a culture and the language defines country of its own. That is the reason whenever I compare with my international guest, India, with any other country, I compare nearly to a European Union, because European Union has 30 countries and 30 languages. Similarly, in India, we have 30 plus states. How many languages? Historically, there are 1,500 languages in this great country, Bharat. 1,500. And even till today, 150 languages. There is a considerable amount of people, they speak that language and they practice that language. That is, one is the Tulu. And we know that whenever language is protected, thereby the nation is protected. The language and the culture of the region really makes a nation. That itself is the definition of Tulu Nadu. I am sure the Directorate of Public Relations have made a lot of plans for the whole day, and they have made this effort that everybody, every stakeholder in these regions are involved. I am sure throughout the day, because we have now, as of now, we have around 150 exchange students who are there. And they are all part of these programs, and they will be visiting your stalls and different programs we have invited. I am sure the whole day will be full of Tulu and Tulu Nadu. Enjoy yourself and protect this culture, language and region. Thank you very much for involving International Office in this great celebration. Thank you one and all. Thank you, sir. I request Dr. Raviraja NS, COO Operations, MAHE, to share his thoughts with the gathering. Sir.
respected Pro-Chancellor of MAHE, Dr. H.S. Balal, my friend for more than 3 decades, Dr. Karunakar Kotegar, Director, Office of International Affairs and Collaborations, all faculty members, HOIs, HODs, and the departments which are organizing this program, Directorate of Public Relations, Office of International Affairs and Collaborations, Center for Intercultural Studies and Dialogue, Center for Kannada and Regional Languages. It is really my privilege to stand before you to celebrate these unique festivities of this Tulu Nadu, which we are all very much proud of. Dr. Karunakar has already given a mention of the university's role in promoting such things. So I will not get into those details, but I really want to tell something about how this entire thing started. And already the Madhav Kripa student, Dhriti Shetty, has already spoke about the story of Parshuram, which some of you who are not aware of this local language might not have understood. Let me just elaborate a little bit for the benefit of you guys. Parshuram was a sage, and his father, as usual, was involved in a lot of very time-consuming vritas and japas and all those things. So they used to have a cow by name Surabhi, and this Surabhi used to give whatever that is requested, preparing food, that, this, everything. Anything you ask Surabhi. Surabhi is the daughter of Kamadhenu, another great cow, holy cow. So one day, one king came by name Kartavirya and asked for this cow. And Parashurama's father told, I am not going to give this cow. This is a very holy cow. We need it. So when Parashurama was not around, the king Kartavirya came and took the cow by force. And when Parashurama came back, he was furious. He went, fought with this king, and got back the cow. And in this war, king also got killed. So then the Parashurama's father told him, no, you should not have done this. You should not have killed people, being involved in vrita and tapas and all these things. Now you have to go for a prayashchit. Then Parashurama went for a tour to make this prayashchit. So when Parashurama was not around, this Kartaviryajuna's sons came and killed Parashurama's father and the entire family and took back the cow. So when Parashurama came back, he was again very furious, and he thought, not only this clan, this family of Kshatriyas or kings, I should destroy all of this. So as Dhriti told, he went on war with these Kshatriyas for 21 times and destroyed almost all of them, other than 2 dynasties, Manu dynasty and Ikshvaku dynasty. Other than them, who were the followers of Dharma, other than these 2, he destroyed everybody. So then, he has to do the prayashchit. He didn't want to sit in the land of kings, so he threw his axe. So long stretch of ocean, they receded the water and made the way for the land where Parashurama sat and did his all, what we call it as the programs that will remove all the sins. So then his the puja program, tapasya, everything was over. He realized this land is not like any other land which was receded by the ocean. This is salty and infertile. So then he invoked the Lord, the Vasuki, the serpent god, to come and dwell in this land and make it more fertile and inhabitable. So that's the saga of this Nagas with this coastal belt, or what we called as the Tulu Nadu. So that started, and today Tulu Nadu is different from there. And since the 2nd century after the AD and up until 15th, 16th century, Alupas were the major dynasty which ruled this entire region. And the temples, whether it is Barkur temples, Brahmawar, whether it is Rajarajeshwari temple, many temples you can see the influence of these Alupas in terms of art and history. And they were, for a long period of time, they were independent kings. Then they also went under the ruling of someone else. The Kadambas came from Banavasi, and then these Alupas were under them. And Alupas being a major dynasty ruling this entire world, and there is a resemblance of this Alupas with Alvas, and people really believe that the Bunts community is associated with Alupas. We have our respected Pro-Chancellor who also represents this particular community. And we have many other communities, and in 1950s, around that time,
we had about 40% of the people speaking Tulu language in this entire belt. Maybe about 20-25% Malayalam speaking, 15 to 18% Kannada speaking, and then other languages, many other languages, 4 or 5 languages were intermixed in this region. And then slowly the growth happened later on after 1990s, many education institutions, industries, MRPL, MCF, Fisheries College, the KREC or NITK, everything came. Genesis of MAHE, you know, people migrated from other places and started inhabiting in this place. So great, you know, development happened in this region. Along with that, the Tulu Nadu Samskriti was not to be forgotten. So the cultures that we started continued. If you look at the Bhuta Aradhane, Bhuta Kola, it's really something that when you look at it, I don't know, how do you feel? Because it really brings that kind of energy and you will totally involve in it and probably you will forget your existence and only understand the existence of that power. At the end of the day, it is only the power. The sages who gave the Gayatri mantra to the world, the last stanza says, Diyo yo naha prachodayat. Diyaha yaha naha prachodayat. What it means that the energy of the Creator, let it stimulate our minds in the positive way. I think this Tulu Nadu has that culture of bringing positivity to everybody in way of worshipping all these Bhutaradhane, Kola, Nagaradhane. Nagas were here, I told the story. Then we have Nagamandala, we have Nagadarshana, and many things associated with Naga. And there is a Sarpa Gayatri, what they call. Bhujangaya vidmahe, Chakshushravaya dhimahe, Tanno Naga prachodayat. Bhujangaya means the serpent which has hood and which has poison. Chakshushrava means, as you know, the snakes don't have ears to hear. They hear through their eyes. Chakshu means eyes. So these Sanskrit sayings and these mantras have the real meaning. It was explaining the characteristics of these snakes early on, you know, several hundred years ago. So that gives one, not only you are explaining, you know, it seems that gods also need some kind of praising to give you the blessing. So all those things are inbuilt. And there are many other things, Kambala, the whiplashing, that kind of a festivities, bringing people together. And this is amazing, the kind of things that we do. The Pilivesha, the documentaries are there. We have seen so much of it. And also there's the bear dance or Karadi Vesha. There are many things, and I don't want to go through all these things. But at the end of the day, what I want to say is we have to preserve this rich heritage. If it is lost in this generation, next generation will only see it in the books, and probably after another couple of generations, it will be lost from the public memory. All of us, let us try to preserve this, nurture this, and contribute in our own way. Last week, there was a great Extravaganza, and Professor H.S. Balal was also there, just to promote this, to see that this kind of art forms, you know, which has everything. Extravaganza, what it doesn't have? It has the dance forms, it has all the, you know, costumes, it has the scholarly dialogues. What it doesn't have? It has all the rich culture that we have. Like that, we have many things. Let us nurture culture and promote these things. And you're all the educated people. If we don't back all these local cultures and art forms, I don't think anyone else from outside will come and nurture this. If not we, no one else will promote and nurture this. My humble request is, let us come together and promote these to see that the next generation will still preserve and promote it for the future. Thank you very much. Thanks for the opportunity. God bless. Thank you, sir. I'm sure, everybody is quite enlightened with all the information that was given. I now request Dr. H.S. Balal, Pro-Chancellor MAHE, to address the gathering. My colleagues on the dais, Karunakar Kotekar and Ravi Raja, I see big guns of our various colleges, medical college, engineering boss is there, hospital boss is there, and other faculty members. And I see a lot of our students, younger generation of the future. Our MC, Shruti, has set an example by welcoming all people in 3 different languages, Tulu, Kannada, and English, isn't it, Shruti? Now, this is supposed to be Tulu Parba. So, we have to speak in Tulu also. But unfortunately, most of the people that I see do not know Tulu. So, it's important that we must address in a language which they can also understand. For example,
We have our visiting faculty from Netherlands, Dr. Regina Delfit from the seat. Yeah, she's here. So naturally, if I go on speaking in Tulu or Kannada, she won't understand anything, isn't it? So we'll mix the language. Even Anil Rana also will not understand. Yeah, your engineering boss. So, but naturally, Shruti has set an example, as I said. Nigal Mata Tulu Parba Baidarideg Nigale Mata and Solmelu. ಅದೇ ರೀತಿ ಕನ್ನಡದಲ್ಲೇ ಹೇಳೋ ಈ ತುಳು ಹಬ್ಬಕ್ಕೆ ನೀವೆಲ್ಲ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ ಇಲ್ವೋ ಶುಭ, ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆಲ್ರಿಗೂ ನನ್ನ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ. ಐ ವೆಲ್ಕಮ್ ಆಲ್ ಆಫ್ ಯು ಹೂ ಹ್ಯಾವ್ ಕಮ್ ಫಾರ್ ದಿ ತುಳು ಫೆಸ್ಟಿವಲ್. ನೋ, ಇಟ್ಸ್ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಸಿ, ours is a university where you see students not only from different parts of this country, right from south to the northern tip, Cape Comorin to Kashmir, and also from outside the country, different parts of the world. Karunakar Kotekar told me that we have more than 3,000 students, international students from 65 English-speaking countries. So it's a multicultural society. So the purpose of this event, we in MAHE, to make our university a multicultural university, we brought in 3 centers which were under MGM College, Mahatma Gandhi Memorial College, which was the first degree college started by our founder, late Dr. TMA Pai, in 1949. So we brought 3 of them, Yakshagana Kendra, Regional Resource Center, and Govinda Pai Samshodhana Kendra, under the university, basically to promote multicultural society of university. That's the reason we involve ourselves in all these activities. Now, Tulu Parba, this month is called as Aati month. Ashada, they say in Kannada, as has been told by our MC, extends from Chandragiri River in the south to Gangoli River on the north side. And we speak Tulu and Kannada also, Tulu Nadu. See, Tulu goes from Chandragiri up to Kalyanpura River, isn't it, Padmaraj? Beyond Kalyanpura River, it is Kannada, Kundapur Kannada. So they have to speak. So we are well versed with both Tulu as well as Kannada language, and of course, English language also. So it is very important that this culture of our Tulu Nadu is maintained. Our founder, the late Dr. TMA Pai, always used to say, the youth, as Raviraj just now told, unless we make our younger students, younger generation aware of our culture, this cannot be preserved. It will just disappear. That's the reason we have invited a lot of our students, children from our different schools of MAM, Academy of General Education. They should understand the importance of Tulu culture. That's the reason we have this, and founder always used to say, the youth of today are going to be the leaders of our country tomorrow, and I consider them as the real wealth of the country. So it's important that we must bring them into the mainstream, make them understand these things. That's the reason we have this event. I should compliment these 4 Directorate of Public Relations. Sachin Karanth is there, and then Office of the International Affairs, Center for Intercultural Studies, and Center for Kannada and Regional Languages for hosting this very important event of Tulu Parba, which we are hosting for the first time. And I am sure, and I want this to be an yearly affair, every year. This month, Aati month, Aati month is called as a poor month, Ashada, because most of these religious activities and important activities do not happen during Aati. And as a result of which, the revenue generation is very poor. No marriage, no engagement, nothing. But still, a lot of activities happen during this month. One is, they have what is called as, there is a kashaya prepared from this Paleda Mara, they say hail tree, bark, they have to take it, that on a new moon, Aati da Tulu early morning, not remove it with a sickle or anything, use a stone and then crush it early morning in a new moon day, and then make kashaya. That is supposed to be very good it is supposed to raise your immunity. And also they prepare various foodstuffs using leaves like tevo, which is made used for patrade, and then sojank, they say this is a local the leaf,
they make foods which is very, very nutritious. These are all done during the month of Aati. That's why you see in the newspaper today, Udayavani, Astro is here. Udayavani, so many places they have this Aati da Dina, Aati Donji Dina. Everybody is celebrating, basically to make the people aware of our culture and traditions and also bridge the gap between our culture and rest of the culture. As I said, in our MAHE, not only students of different states of the country, abroad also we have. Even in Karnataka, for example, most of them, other than Tulu Nadu, observe this Tulu culture. Rest of Karnataka, they do not know. So we must make our other students bridge the gap between our culture and rest of the cultures and also keep our culture alive. That is the purpose of organizing this Tulu Parba. So I'm very happy that Sachin and the rest of the team have organized this. Make it an annual feature. And I wish this Tulu Parba, because I've just now visited the exhibition, which is in the second floor, where various activities of Tulu Nadu are being depicted there. All of you must visit that place and see for yourself the various cultures and traditions of Tulu Parba. See, this, what is that? So many other things are there. Our kai magga things and local things which are prepared, and pickles and so many other things that are prepared. You must go and see. And also they are going to have, I am given to understand, I see some folk dance people already ready to perform here. Kambla, Bhuta Aradhane, so many things are very famous in our Tulu Nadu, Yakshagana. So the whole purpose is to make the people, especially the younger generation, aware of our culture and traditions and see that it is kept alive. So once again, I compliment the organizers and thank them for giving me an opportunity to be part of this very, very important event. And please see that this becomes an annual feature. Thank you very much for the opportunity. Thank you, sir, for that engaging talk, Dr. Ballal, an orator par excellence. We now come to the end of the inaugural event. I take this opportunity to thank everyone who made this event possible. I extend a heartfelt thanks to the chief guest of today, Dr. H.S. Ballal, Pro-Chancellor, MAHE. I thank the guests of honor, Dr. Raviraja N.S., COO Operations MAHE, and Dr. Karunakar Kotegar A., Director International Collaborations MAHE. I thank all the representatives of media for accepting our invitation and giving coverage to this event. I extend my thanks to all the HOIs, department heads, teaching and non-teaching staff of various MAHE institutions who are here today. I thank the guests and students for their presence and participation. A heartfelt thanks to everyone from the organizing team who made this event possible. Dear guests, please visit the stalls on the second floor. There are also competitions and screening throughout the day. I'm your host, Shruti Shetty, signing off. Mataregla Namaskara. Have a good day. ಲೇಸಿಡ್ ಸೇರಿನಂಚಿನ ಮಾತ ಗಣ್ಯ ಬಿನ್ನೆರನ ನನ್ನೋರ ಬೊಕರ ಈ ನಮ್ಮ ಮಾಹೆ ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬ ಲೇಸಿಗ ಮೋಕೆಡು ಎದುಕೊನ್ವಾ. ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವಂತಹ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಮಾಹೆ ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಮುಂದಿನ ಅಂಗವಾಗಿ ಚಿತ್ರಕಲಾ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ 2ನೇ ಮಹಡಿಯಲ್ಲಿ ಆರಂಭಗೊಳ್ಳಲಿದೆ. ಓ ದೈವ ದೇವರೇ ಈರೆ ಕಾಪುಲೆ
ಕತ್ತಲೆ ಮಾಜುಂಡು ಮಾಜನಿ ನೆರಳೆನ್ನ ಪುಲ್ ತಂದುಂಡೋ ಮಾಯದ ಬಲ್ಪುಗು ಕತ್ತಲೆ ಮಾಜುಂಡು ಮಾಜನಿ ನೆರಳೆನ್ನ ಪುಲ್ ತಂದುಂಡೋ ದಂಚಿನ ತಾಜಿಡೆ ನಡುತ್ತೊಂದು ಪೋನಗ ಕಣ್ಣುಗು ಕತ್ತಲೆ ಕಂತೊಂದುಂಡೋ ತಾಜಿ ನೂಲು ತತ್ತೊಂದುಂಡೋ ಮಾಯದ ಬಲ್ಪುಗು ಕತ್ತಲೆ ಮಾಜುಂಡು ಮಾಜನಿ ನೆರಳೆನ್ನ ಪುಲ್ ತಂದುಂಡೋ ತಾಜಿಡುಪಿಲಿ ಪಜ್ಜೆ ತೂವಿನ ನರಮಾನಿಗೆ ತಿಗಲೆಡುಪೋಡಿಗೆ ಪುಟ್ಟೊಂದುಂಡೋ ತಾಜಿ ತತ್ತೊಂದುಂಡೋ ತಾಜಿಡುಪಿಲಿ ಪಜ್ಜೆ ತೂವಿನ ನರಮಾನಿಗೆ ತಿಗಲೆಡುಪೋಡಿಗೆ ಪುಟ್ಟೊಂದುಂಡೋ ತಾಜಿ ತತ್ತೊಂದುಂಡೋ ಅರಮನಿ ರಕ್ಕಸೆ ಆಪಿನಿದಾಯಗ್ ಭೂಮಿ ಮಸಣ ಆ ಒಂದುಂಡೋ ತಾಜಿ ಮೂಲು ತತ್ತೊಂದುಂಡೋ ಮಾಯದ ಬಲ್ಪುಗು ಕತ್ತಲ ಮಾಜಿಡು ಮಾಜನಿ ನೆರಳೆನ್ನ ಪುಲ್ ತಂದುಂಡೋ ಮಾಹೆ ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬ ತುಳು ನಲಿಕೆ ನೃತ್ಯ ಸ್ಪರ್ಧೆಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತ. ನನ್ನ ಕೆಲವೇ ಪೊರ್ತುಡು ಈ ವೇದಿಕೆಡು ತುಳು ನಲಿಕೆ ಪಂಪಿನ ತುಳುನಾಡದ ಜಾನಪದ ಆಚಾರ ವಿಚಾರ ಸಂಸ್ಕೃತಿನ ತೋಜಾವು ನಂಚಿನ ನೃತ್ಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡಪೆರೆಗೊಂಡು ಸಂಪಿಗೆ ಈ ಕೆಂಪು ತಾಮರೆ ಯಾನಾಗಿ ಸೂರ್ಯ ರೇಖೆ ಕೊಲ್ಮಿಂಚಿ ನೋಟಗೆ ನೀರಾಯಿ ಮೇಘಮಾಲೆ ಉಡಲ ದುಡರಿ ಡರ್ಲಿ ನಂಚಿ ದಿಗಿನ ತನನ ಧಿರೆ ಧಿರೆ ನನ್ನ ಮುಗುರು ತಿಳಿಪುದೆ ಎನ್ನ ಸೂಜಿ ಮಲ್ಲಿಗೆ ನಿನ್ನ ತೆಲಿಗೆ ಗರಳುದೆ ಆ ಪುರ್ಲ ಸಂಪಿಗೆ. ಋತ್ವಿಕಾ, ನಿನ್ನ ಊರು ತೋರಿಸು ನನಗೆ. ತೋರಿಸ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು ಸತ್ಯ ಧರ್ಮದ ಬೂಡು, ತುಳುವ ಈ ಮಣ್ಣ ಪೊರ್ಲು ಯಕ್ಷಗಾನ, ತುಳುನಾಡೆ ಪೊರ್ಲು ಓ ಕಲೆ ಕುಲ್ನ ಸಾಲು. ಈ ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು ಪರಶುರಾಮ ಸೃಷ್ಟಿದ ಬೂಡು. ನಮ್ಮ ತುಳುವ ಭಾಷೆ, ನಮ್ಮ ತುಳುವ ಸಂಸ್ಕೃತಿ, ನಮ್ಮ ತುಳುವ ಜನಕುಲು. ಈ ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು
ತುಳುನಾಡು ವಾಪೊರ್ಲು ಉಳುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಒಂದಾಗಿ ತುಳುನಾಡು ವಾಪೊರ್ಲು ದೈವ ದೇವಿರೆ ಸುದಿಪು ஒரு ಕಾರ್ಮಿಕದ ಉಳಿಪು ದೈವ ದೇವಿರೆ ಸುದಿಪು ஒரு ಕಾರ್ಮಿಕದ ಉಳಿಪು ವಾಪೊರ್ಲು
పున్నమే మాయిదా పున్నమేడు కంగిలో బతుండు కంగులుద ದಿನಾಯಿಂದು ಕೋಡೆಡೇನುದೇನೆ ಕೋಡೆಡ್ದಾಗಿನಿ ಮುಟ್ಟ ಗಿಡನಾಡುದೇನೆ ಗಿಡನಾಡಿ ಮನದಾನಿ ಮನಿ ನಾಡುದೇನ ಎಡೆಡ್ಡ ಗಿಡತಿನ ಅವು ದೇವೇರು ಕೋನತೇರು ಮಾರನ್ನ ಪರಿಪ್ಪ ಗಿಡ ಯಾನೋರಿ ಕೋನುದೇನ ಕಂಗಿಲೋ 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 ಬತ್ತುಂಡು ಹೋ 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 ಹಾದಯರದಯ್ಯ ಕಂಗುಲಾವು ಹುಟ್ಟುದೀನಿ ಓಲುಂದೆ ಪಿಂಬಾರೆ ಅಂತೊಂತೆ ಲಕಾರ ಅವು ದೇಶ ಬಾಡಕಾಯಿ ಬಡಕೈಡು ಹುಟ್ಟಿ ಕಂಗಿಲು ಎಂಚ ಕಾನವೋಲಿ ಜಪ್ಪುಡ ಬೈಲುಡಂಚ ಜಪ್ಪುಡೆ ಕನವೆ ಇಟ್ಟೆಯಿನ ಇರೇಟಂಚ ಎಟ್ಟುದೆ ಕನವೆ ಊರಿನ ಮುಳ್ಳುಡಂಚ ತುರಾದೆ ಕನವೆ ಉಂಟಿನ್ನ ಮೈಪೂಡಂಚ ಅರ್ತಿ ಕಾನದೇನೆ ಕಂಗಿಲೋ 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 ಕತ್ತಂಡು ಹೋ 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 ಅರದಯ್ಯ ಅರದಯ್ಯ ಕಡಿಗಣವೋ ಕಡಿಗಣ ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣ ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಬಪುರ ಜಾಣ ಕಡಿಗಣ ಓ ಹೋಯ್ ಓ ಹೋಯ್ ಹೊಟ್ಟೆ ಕುಂಟೆ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಬೆರೆ ಮೊಣಗೆಲು ಕಡಿಗಣ ಕೈಪೆದಂಕ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಕಾಪೆದಂಕ ಕಡಿಗಣ ಹೊಟ್ಟೆ ಕುಂಟೆ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಬೆರೆ ಮೊಣಗೆಲು ಕಡಿಗಣ ಕೈಪೆದಂಕ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಕಾಪೆದಂಕ ಕಡಿಗಣ ಓ ಹೋಯ್ ಹೋ ಹೋಯ್ ಯಾವೂರ ಕಡಿಗಣವು ಘಟದ ಮಿತ್ತ ಕಡಿಗಣ ಘಟದ ಮಿತ್ತ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ತುಳು ರಾಜ ಕಡಿಗಣ ಓ ಹೋ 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 ಹಾದಯರದಯ್ಯ
పున్నమే మాయిదా పున్నమేడు కంగిలో బతుండు కంగులుద ದಿನಾಯಿಂದು ಕೋಡೆಡೇನುದೇನೆ ಕೋಡೆಡ್ದಾಗಿನಿ ಮುಟ್ಟ ಗಿಡನಾಡುದೇನೆ ಗಿಡನಾಡಿ ಮನದಾನಿ ಮನಿ ನಾಡುದೇನ ಎಡೆಡ್ಡ ಗಿಡತಿನ ಅವು ದೇವೇರು ಕೋನತೇರು ಮಾರನ್ನ ಪರಿಪ್ಪ ಗಿಡ ಯಾನೋರಿ ಕೋನುದೇನ ಕಂಗಿಲೋ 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 ಬತ್ತುಂಡು ಹೋ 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 ಆಂದಯ್ಯರದಯ್ಯ ಕಡಿಗಣ ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಬಪುರ ಜಾಣ ಕಡಿಗಣ ಓ ಹೋಯ್ ಓ ಹೋಯ್ ಆವೂರ ಕಡಿಗಣವು ಘಟದ ಮಿತ್ತ ಕಡಿಗಣ ಘಟದ ಮಿತ್ತ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ತುಳು ರಾಜ ಕಡಿಗಣ ಕಡಿಗಣವೋ ಕಡಿಗಣ ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣ ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣಕ್ಕೆ ಬಪುರ ಜಾಣ ಕಡಿಗಣ ಓ ಹೋ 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 ಹಾದಯರದಯ ಇಡಗ ತುಳು ನಲಿಕೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮುಗಿಯೊಂದುಂಡು ಈತ ಪೊರ್ತು ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿನ ಮಾತೆರೆಗಳ ಸೋಲ್ಮೇಲು ತುಳು ಬದುಕು ಪಂಪಿನ ಒಂಜಿ ವಿಶೇಷವಾಯಿನ ಒಂಜಿ ಪಂತ ನಡಪೆರಕೊಂಡು ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ ಎನ್ನ ಪುದರ್ ದೇವೇಂದ್ರ. ಸೊ ಐ ಆಮ್ ಅ ಲೋಕಲೈಟ್ ಬಟ್ ಸ್ಟಿಲ್ ಟುಡೇ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಮೈ ಫ್ರೆಂಡ್ ಆದಿತ್ಯ ತುಲಿ. ಹಿ ಇಸ್ ಫ್ರಮ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್. ಸೊ ಹಿ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ associated with this culture,
but I would want him to explain rather than me telling what I have seen in this place. I want him to say his experience and what he has seen about Tulu Nadu's culture today. Welcome. I welcome you all to a journey to the glimpses of the thriving Tulu culture. But first, let me explain to you who I am. So my name is Aditya, and I'm a student of communication and marketing from Manipal Institute of Communication. By passion, I'm a nature enthusiast, bird watcher, and a wildlife photographer. I've been doing wildlife photography for the past 8.5 years. It was Praveen Shetty sir from MAHE who noticed my skill to take story-taking images and gave me an opportunity to intern in his esteemed documentary, The Living Traditions of Tulu Nadu. And thus my journey discovering the traditions of Tulu Nadu began. Note, Tulu Nadu, first of all, has extremely rich culture and traditions, which will be impossible to cover in the next 6 to 7 minutes. Instead, I'll be covering some of the prominent cultures, which I have witnessed personally, along with a personal touch to each story. So, and also, every picture you see from now on are taken by me as a photographer. So we will be covering Bhutakola, Holi Kunita, Yakshagana, Kambala, Siri Jatre, Huli Kunita, and Krishna Janmashtami as a bonus. So first of all, let me start with Bhutakola. Instead of getting into the 5 Ws and 1 H of Bhutakola, let me tell you a few stories. Do you see this image here? This is a kola we experienced in Ajjarkad. Me and Praveen Shetty sir right here. So what happened is that one of the bystanders, a visitor, seemed to be possessed by the god, by the Daiva. He took the torch, what you see in that image, ran towards an individual and hit him on the dhoti or lungi, and it caught fire. The public did everything to make the fire go away, but nothing worked. The Daiva like that came in center of the place, looked up to the sky and screamed loud, "Oh!" It rained extremely heavy for the next 5 seconds. The dhoti's fire was off and the rain stopped. He came, pointed to everyone and told, "Look what I just did." So there's a story which shows that how deep-rooted the cultures and how real these cultures are. Another story I want to tell you is, being a photographer and an Instagram influencer in photography, I make reels. When I initially started making reels, I made a reel on Kola along with the filmy music, which went extremely viral. And you know how much people care about their own traditions here? In the next 5 minutes, I had 3 missed calls from committee members of the Kola asking me to take the reel down. This shows how people are connected to the culture here. I'm extremely happy to say that these are the people who conserve the culture of Tulu Nadu. And another thing I want to say is, people here believe in the Daiva so much. There are land disputes me and sir have witnessed together, which were solved because of the Daiva's word. Entire land disputes solved within seconds because of Daiva's word. And not just that, now I'm going to give you a fact. So there's something called Devasthana and Daivasthana. Devasthana is where the gods are worshipped, and Daivasthana is where the demigods are worshipped. While the Devasthanas are open every day of the week, the Daivasthanas are open only during Sankramana of a month, which is once during a month. Now next, let's move on to this. So Sudha magazine is one of the leading prominent magazines of Karnataka. They made an entire feature story about the local traditions of Tulu Nadu and Bhutakola. That picture is taken by me. So now next is Holi Kunita. Not a lot of people know about it, but the best way to explain it is through a video I made for this presentation. Members from the Kunumbik community and the Marathi community of Udupi who stay here, they perform Holi and they celebrate Holi in a different way, which is nowhere celebrated except this region, and becomes a very prominent tradition of Udupi and Tulu Nadu. I'm extremely grateful to Praveen Shetty sir again, and since this is one of the first projects of mine along with the internship. Next slide. Yeah. Now next we move on to Yakshagana. Yakshagana is an art form. It is more than an entertainment. It is a way these people tell moral stories and ethical stories towards the public. These are usually done overnights for long hours.
The people also tell mythical stories, including Mahabharata, Ramayana, and a lot of other local stories. What you see here in the middle is an example of Rakteshwari's act form, where all the Yakshagana participants told the entire audience, an entire story, just through the dance drama. The expressions, the makeup, and the beauty of this culture is imparable. The best thing about this is, it is the local people like me and you who still follow the culture, who still do it to protect it. This person in the first there is one of MAHE's professors himself, getting makeup ready to perform for Yakshagana. Now, Kambala. This is one of my favorite traditions of here. It's also like an identity mark of Tulu Nadu by itself. It is gaining immense popularness right now due to its fast-paced action. They also started recently in Bangalore. Next is Siri Jatre. Play the video. It's a fact that entire Siri Jatre in the entire world is celebrated only in 3 auspicious temples around the world, which is the Harkada, the Karkala, and the one near Manipal, Hiriyadka. Now, Holi Kunita. Holi Kunita is like the identity of Tulu people. Even if you go on Instagram and see reels, that's how people relate to each other and find their own clout of the Tulu people. The Holi culture, the Holi Kunita, is celebrated across all festivals here, one of the most prominent traditions. Now, Krishna Janmashtami. Krishna Janmashtami is most vibrantly celebrated here in Udupi, and it's a world-famous festival where people from across cultures and across states to come and celebrate. There's a story where there's a stampede during this time because of how much population there was. People didn't see from where they came or who they were. All they cared about was helping each other. This just shows that people from the Tulu culture, from the Tulu Nadu, during the times of festivals, are extremely helpful to each other. Yes. Jai Hind, Jai Karnataka, Jai Tulu Nadu. ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೊಲೊಮೆಲು ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಸ್ಪರ್ಶ ಉಂದು ಎನ್ನ ದೋಸ್ತಿ ಅನುಷ್ಕಾ ಆಲು ಯುಎಡ್ ಉಪ್ಪುನಾಲು ತುಳು ಪಾತೆರೆ ಮಸ್ತ್ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಲ್ತಲು ಸುರುಟೆ ನಿಗಳಕ್ಕೇನೊಂಬೆ ಅದನ್ನ ತಪ್ಪಿತ್ತನ ಕ್ಷಮಿಸಾಲೆ ನಮ್ಮ ಇರುವೆಲ್ಲ ಮಾಹಿದ DOCD BCom ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ ನಿಗಲೆ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತಿತ್ತಿ ಲೆಕ್ಕ ಇತ್ತ ತುಳುನಾಡು ಆಟಿದ ತಿಂಗಳು ತುಳುನಾಡುದ ಆಟಿದ ಬದುಕು ಎಂಚ ಪಂದು ಹೊರ ತೂಕನ ಸುರುಕು ಆಟಿ ಕಲಿಂಜ ನಲಿಕೆ ದಕ್ಕಲು ತೆಂಬರೆ ಬೊಟೊನ್ ಬರ್ಪೆರು ಮೋನೆಗೆ ಬಣ್ಣ ಪಾಡ್ಬೇರು ಬೊಕ ಕುಜಲ್ಗು ಉದ್ದ ಬೈರಸ್ ಬಿಟ್ಪೇರು ಅಗಲು ಅಗಲ್ನ ನಲಿಕೆ ದಗುಲು ಪಾಡ್ನ ಪಾಡ್ದನೆಗೆ ತಕ್ಕ ಈ ಕಲಿಂಜೆನಗುಲು ನಲ್ಪೇರು ಅಂಚೆನೆ ಒಂಜಿ ಪುಂಡಿ ಅರಿ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲದ ತಡ್ಡೆಗೆ ಪಾಡ್ಬೇರು ನೆತ್ತ ಅರ್ಥ ದಾದಪನೊಡ್ಡ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಡ್ ಬುಲೆವುನ ಭತ್ತ ಅರಿ ಒಂದು ಬುಳೆ ಮಾತ ಎಡ್ಡೆ ಅವಡು ಪಂದು ಅಂಚೆನೆ ಆಟಿದ ಕಾಲಡು ಮಸ್ತ್ ಬರ್ಸ ಜಾಸ್ತಿ ಒಂದು ಮರಿಯಲದ ಪೊರ್ತು ಅಂಚ ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ಜ್ವರ ಬರ್ಪಿನ ಸಹಜ ಈ ಕಲಿಂಜೆ ನಗುಲು ಜೋಕಲ್ನ ಆರೋಗ್ಯ ಎಡ್ಡೆ ಉಪ್ಪಡು ಇಲ್ಲಡೆ ನೆಮ್ಮದಿ ಉಪ್ಪಡಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ಫೇರ್ ಬೊಕ್ಕೊಂಜಿ ಚಿಕ್ಕ ಮೇಳ ನಿಗಲ್ನ ಮಾತೇನ ಇಲ್ಲಡ್ಲ ಈ ಪೊರ್ತುಗು ಯಕ್ಷಗಾನದಗುಲು ಬರುವೇರು ವಿಶೇಷವಾದ ಚಿಕ್ಕ ಮೇಳದಗುಲು ಅಗಲಿಗೆ ನಮ್ಮ ಅರಿ ದುಡ್ಡು ತಾರೆ ಕೊಡ್ಪ ಅಗುಲು ಅಗಲ್ನ ಒಂಜಿ ರಡ್ಡು ತಾಳ ಪಾಡ್ವೇರು ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಡು ಬೊಕ್ಕ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ಫೇರ್ ಮಲ್ತು ಪೋಪೇರು ನಾನು ಆಟಿದ ತಿಂಗಳು ಮಸ್ತ್ ಬರ್ಸದ ತಿಂಗಳು ಓಲು ನಮ್ಮ ದೈವ ದೇವರಿಗೆ ಪೂಜಾ ಅರ್ಪಣೆ ಮಲ್ತೊಂದಿತ್ತುಜ ಬಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಕಂಡೋಡು ಬೆನ್ಪಿನಗಲು ಬೆನ್ನಿ ಬೆಂತೊಂದಿತ್ತುಜ ಈ ತಿಂಗಳೊಡು ನಮ್ಮ ಜನಕುಲು ಬಾರಿ ಬರ್ಸ ಎತ್ತಿನೈಕ್ ಪಾಡಿ ಪೋಯರಿಗೆ ಆವೊಂದಿತ್ತುಜಿ ಪುನೀತ ಕಂಡೋಡು ಪೂರ ನೀರು ಆವೊಂದಿತ್ತುಂಡು ಐತ್ಲ ಮಸ್ತ್ ಬೊಲ್ಲ ಆವೊಂದಿತ್ತುಂಡು ಅಂಚಾದ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ದುಂಬೆ ಸೆಕೆತ ಪೊರ್ತುದು ಗುಜ್ಜೆದ ಹಪ್ಪಳ ಬೋಳೆ ಉಪ್ಪಾಡ್ ಪಚ್ಚಿರು ಉಪ್ಪುಡು ಪಾರ್ದು ತಿನ್ನ ಕುಕ್ಕು ನುಂಗೇಲ್ ಮೀನು ಒಂದು ಪೂರ ಒಟ್ಟು ಮಲ್ತೊಂದು ದೀತಿಜ್ಜರು
ನಮ್ಮ ಆಹಾರದ ಬಗ್ಗೆ ಪಾತೆರ್ಗ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲ ಸುತ್ತಮುತ್ತದಲ್ಪ ಮಸ್ತ್ ಆರೋಗ್ಯ ಗುಣಮಟ್ಟ ಇತ್ತಿನ ಕೆಲವು ಬುಲೆದಿನ ಮರ್ದದ ಗುಣ ಉಪ್ಪುನ ಮಸ್ತ್ ವಸ್ತು ಉಪ್ಪುಂಡು ಐಟ್ಲ ಕಪ್ಪು ತೇವು ತೊಜಂಕು ಬೊಕ್ಕ ತಿಮರ ಮಸ್ತ್ ಸುಲಭವಾಗಿ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ನೆಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಪತ್ರೊಡೆ ತೇವ್ದ ಚಟ್ನಿ ತೇವ್ದ ಕೈಪು ಬೋಲೆ ಪಾಡ್ದು ಪೂರ ಮಲ್ತ್ವ ಮಂಜೋಲಿರದ ಗಟ್ಟಿಲ ಒಂಜಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಆಟಿದ ಅಮಾವಾಸ್ಯೆಗೆ ನಮ್ಮ ಪಾಲೆದ ಕೆತ್ತೆದ ಕಷಾಯ ಕಾಂಡ ಖಾಲಿ ಬಂಜಿಗೆ ಪರ್ಪಿನ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ನಂಗೆ ಪಂತಿನ ಈ ಕಷಾಯ ಆರೋಗ್ಯಗೆ ಭಾರಿ ಎಡ್ಡೆ. ದುಮ್ಮಡ ಕಾಲಡು ಜನಕುಲು ಇಲ್ಲಾಂಡು ಕುಲೊಂದು ಚನ್ನಮಣೆ ಪೊಕ್ಕು ಗೋಟಿ ಕಾವಡೆದ ಆಟ ಬಕ್ಕ ಕೊಂಬ ಕಂಬಾಡು ಪೂರ ಗೊಬ್ಬೊಂದಿತ್ತೆ. ಆಟಿದ ದಿನೊಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ದುಂಬೆ ಕಾಲದ ಆಚಾರ ವಿಚಾರ ಏನ ಪಂಡ ಹೊಸತ್ ಮದ್ಮೆ ಆದ ಬತ್ತೆ ನಂಚಿನ ಜೋಡಿ ಓಲ್ ನಮ್ಮ ಪೊಣ್ಣು ಮಗಲೇನ ಅಗಲ್ನ ಅಪ್ಪೆನ ಇಲ್ಲಾಗ ಕಡಪುಡನ್ನ ಒಂಜಿ ಕಾರ್ಯ ಇತ್ತಂಡು. ಈ ಕಾರ್ಯದ ವಿಶೇಷ ದಾದ ಪಂಡ ಮಿನಿ ಆಲ್ ಗರ್ಭವತಿ ಆಂಡ ಆಲ್ ಸೆಕೆದ ಪೊರ್ತದು ಜನ್ಮ ಕೊರೋಲಿ ಓ ಅಲೆಗ್ ಬಕ್ಕ ಅಲ್ನ ಬಾಲೆಗ್ ಮಸ್ತ್ ಕಷ್ಟ ಆವು ಬಕ್ಕ ಕುಡೊಂಜಿ ಆಚಾರ ವಿಚಾರ ಇತ್ತಂಡು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ಪಣೊಂದಿತ್ತೇರು ಓಲ್ ಬಂಗಾರ ಒಂದು ಸಮಯಡ್ ಗೆತ್ತೊಂದಿತ್ತಜರ್ ಐತ ಕಾರಣ ಎಂಚಿನ ಪಂಡ ಒಂದು ಸಮಯಡ್ ನಮ್ಮ ಜನಕುಲು ಹುಷಾರದ ಅಂತ ಇತ್ತಜರ್ ಐಕೆ ಅವು ಜೋಡಿ ದೀತಿನ ಕಾಸನ ಅಗಲ್ನ ಮರ್ದಗ ಖರ್ಚು ಮಲ್ತೊಂದಿತ್ತೇರು ಒಂದು ರಡ್ಡು ಪಾತೆರು ಪಂಡು ನಮ್ಮ ಇರುವೆಲ್ಲ ಇಡೆಗ್ ಮುಗಿಪ ಮಾತೆರಲ ಸೊಲ್ಮೆಲು ತುಳುನಾಡು ಕಲೆ ಸಂಸ್ಕೃತಿಡು ಶ್ರೀಮಂತವಾಯನಂಚಿನ ನಾಡು ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು ದೈವ ದೇವರ್ನ ಕಾರ್ಣಿಕದ ಜಾಗೆ ಒಂದು ಕಂಬಳ ಕೋರಿ ದಟ್ಟದ ಕ್ರೀಡದ ಮನೋರಂಜನೆ ಒಂದು ಇಂಚ ತುಳುನಾದ ಬದುಕದ ಬಗ್ಗೆ ಪಾತೆರನು ಬಂದಾಂಡ ಕಂಗೀಲು ಮಾರಿಗಿಡಪುನ ಆಶೆ ಇಪ್ಪುನಂಚಿನ ತುಳುನಾಡದ ಜನಪದ ಕುಣಿತ ಮುಂಡಾಲು ಜನಾಂಗ ಬೊಕ್ಕ ಗೊಡ್ಡ ಜನಾಂಗದಕ್ಕಲು ಈ ಕುಣಿತನ ನಡಪಾದು ಕೊರುಪೆರು ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕವಾದ ಮೂಜಿ ರಾತ್ರಿ ಮೂಜಿ ಪಗಲಡು ನಡಪುನ ಈ ಕಂಗೀಲು ಮಾಯಿ ತಿಂಗೊಲ್ದ ಪುಣ್ಣಮೆದ ಕಾಲೊಡು ನಡಪುಂಡು ಆರಾಧನಾ ಪಾತ್ರಧಾರಿಲು ತಾರಾಯ್ದ ತಿರಿನ ಪಂಡ ಸಿರಿನ ಹೆಚ್ಚಾದ ಬಳಕೆ ಮನ್ಪುವೇರು ಅಂಚನೆ ಡೋಲು ಚೆಂಡೆದ ಧ್ವನಿಪುಗು ನಲಿಪುವೇರು ತಾರಾಯಿ ಮರದ ತಿರಿನ ಪಾಡನೊಡ ದಾಸರ ಮೊಕ್ಕಲಿನ ಸಿರಿತ ಜೋಕುಲು ಪಂದುಲೆಪ್ಪುವೇರು ಕಂಗೀಲು ಕುಣಿತಡು ನಡೋಟು ನಲಿಪು ನಾಯಿನ ಕೊರಗೆರ್ನ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಪುರುಷೆ ಆಯನಂಚಿನ ಕಡೆಗಣ ಪಂದು ಪನ್ಪೇರು ಕಡೆಗಣನ ಸುತ್ತ ಸಿರಿತ ಜೋಕುಲು ನಲಿಪುವೇರು ಇಲ್ಲದ ಜಾಲಡು ಈ ಕುಣಿತದ ನಲ್ತದು ಸಿರಿತ ಜೋಕುಲು ಪಡಿ ಕಾಣಿಕೆನ ಇಲ್ಲದ ಕಡೀಟದ ತೊಂಡ ಕಡೆಗಣ ಪಾತ್ರಧಾರಿ ಇಲ್ಲದ ಪುರುಬಾಕಿಂಡು ದೆತೊಂಬಿನ ಪದ್ಧತಿ ಉಂಡು ಅಂಚನೆ ತನ್ನ ನೆಸೆಲ್ದ ಕಪ್ಪು ಮಸೀನ್ ಭಕ್ತಾದಿಲೆನ ನಿಸೆಲ್ಗೆ ತಾಗೋನ ಕ್ರಮ ಈ ಕಂಗಿಲು ಪದ್ಧತಿಡು ನಡಪುಂಡು ಸಸ್ಯ ಸಮೃದ್ಧಿ ಅಂಚನೆ ರೋಗ ಪರಿಹಾರದ ಮಿಶ್ರ ಆಶೆ ಇಪ್ಪುನಂಚಿನ ಈ ಕಂಗೀಲು ಕುಣಿತ ಇತ್ತ ನಿಖಲ ಎದುರುಡು ಒಂದು ಕಂಗೀಲು ನಲಿಪುನ ಕಲ್ಲ ಬದುಕು ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡದ ಬದುಕು. ಪರಶುರಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ತುಳುನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಧರ್ಮಜಾರಿ ಅಧರ್ಮ ತುಂಬಿದಾಗ ಆದಿಮಾಯಿ ಮಾರಿಯಮ್ಮ ಉಗ್ರ ರೂಪವನ್ನು ತಾಳಿ ಭಯಂಕರ ರೋಗಗಳಾದ ಮಬ್ಬು ಬಳಂದಾಗ ಒಣಗಬಾವು ಕೊಡಪಟಲಮ್ಮ ರೋಗವನ್ನು ತಿನ್ನುತ್ತಾಳೆ. ಆ ಹೊತ್ತಿಗೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಪರಮಾತ್ಮ ಹೊರಗಟ್ಟದ ರೂಪವನ್ನು ತಾಳಿ ಊರಿನ ಮಾರಿಯನ್ನು ಗಡಿದಾಟಿಸುವಂತಹ ಈ ಸಂಪ್ರದಾಯವೇ ಕಂಗಿಲು ಕುಣಿತ.
ಬಾರ ಬಾರ ಕಡಿಗಣಗೆ ಬಪುರ ಜಾಣ ಕಡಿಗಣ ಹೊಟ್ಟ ಕುಂಟ ಕಡಿಗಣಗೆ ಬೆರಿಬೊಡೆ ಚೆಲು ಕಡಿಗಣ ಐಕ ನಂಚ ಕಡಿಗಣಗೆ ಕಾಂತ ನಂಚ ಕಡಿಗಣ ಓ ಓ ಆ ಯಾವೂರ ಕಡಿಗಣವೋ ಘಟದ ಮೇಲಿನ ಕಡಿಗಣ ಘಟದ ಮೇಲಿನ ಕಡಿಗಣಗೆ ತುಳು ರಾಜ ಕಡಿಗಣ ಯಾವೂರ ಕಡಿಗಣವೋ ಘಟದ ಮೇಲಿನ ಕಡಿಗಣ ಘಟದ ಮೇಲಿನ ಕಡಿಗಣಗೆ ತುಳು ರಾಜ ಕಡಿಗಣ ಓ ಓ ಆತ ಹೃದಯ. ಒಂದು ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡದ ಕಂಗೀಲು ಕುಣಿತದಗಲ್ಲ ಬದುಕು. ಗಜಮುಖ ಗಜಮುಖ ನಾನಿನ್ನ ಪಾದವೋ ನಿನ್ನುವೆ. ವಾಪುರ್ಲೋಯ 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 ಕೆನ್ನಾಗ ಪಾಡ್ದನ ನಿನ್ನ ನಲಿಕೆನ ಆಸೆ ತೆಮ್ಮೆರೆದೊಟ್ಟು ನಿನ್ನ ನಲಿಕೆದ ಪೊರ್ಲೂನ ವಾಪುರ್ಲೋಯ ವಾಪುರ್ಲೋಯ ವಾಪುರ್ಲೋಯ. ಮಾತೆರ್ಗ್ಲ ಎನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾನು ದಿತಿ ಶೆಟ್ಟಿ, ಕಸ್ತೂರ್ಬಾ ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಮಂಗಳೂರಿಂದ ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಬಂದಿರುವ ಕಾರಣ ಈ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ಗೆ ಆಗಿದ್ದರೂ ಸಹ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಬೇರೆ ಕಾರಣ ಉಂಟು. ಬೆಳೆದಿದ್ದು ನಾನು ಬೆಳಗಾವಿಯಲ್ಲಾದರೂ ಆ ಊರಿನ ಒಂದು ಪ್ರೀತಿ ಉಂಟಲ್ಲ ಇವರೇ, ಕುಂದಾಪುರ ಕನ್ನಡ, ನಮ್ಮ ತುಳು, ಒಂದು ಮಾತಾಡುವಾಗ ಅದೊಂದು ಭಾಷೆ ಕೇಳುವಾಗ ಅಮ್ಮನ ನೆನಪು, ನಮ್ಮ ಸಮುದ್ರ, ನಮ್ಮ ಮೀನೂಟ, ನಮ್ಮ ಭೂತಕೋಲ, ನಮ್ಮ ಯಕ್ಷಗಾನ. ರಾತ್ರಿ ಇಡೀ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು ನಮಗೆ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ ಇಲ್ಲ. ನಾನು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತರನ್ನು ಸಹ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ಯಾಕೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಕಾಂಪಿಟೇಷನಿಗೆ? ಇಲ್ಲ, ಅವರು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಕಲೀಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದು. ಆದರೆ ಮಂಗಳೂರವರಿಗೆ ಬರೀ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಅಭ್ಯಾಸ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲದೆ ಇಂಥದ್ದೊಂದು ಈ ಕಂಬಳ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಅಥವಾ ನಾವು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಿ ತೊಗೊಂಡು ಬರುವ ತಿಂಡಿ, ನಮ್ಮ ಕೋಳಿ ಸುಕ್ಕ, ನಮ್ಮ ಮೀನು, ಅದು ತಿಂದವರಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಪ್ರೀತಿ ಅಂದರೆ ನನಗಿಂತ ಮೊದಲು ಇದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಹೋಗುವಾರ, ಇದೊಂದು ನಾವು ತುಳುನಾಡಿಗೆ ಬಂದದ್ದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಹೇಳುವ ಅಂತ ನನ್ನ ಜೊತೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಪರಶುರಾಮನ ಊರು ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು. Tulu Nadu traditionally believed to be one of the regions created by the mythological figure Parashurama, a sage in Hinduism. According to the legend, Parashurama, after defeating the Kshatriyas and reclaiming land from the sea, threw his axe into the ocean to create new land. The land that emerged from the sea is said to be the region of Tulu Nadu. This area, encompassing parts of present-day Karnataka and Kerala, is culturally rich and known for its unique Tuluva tradition and customs. The mythological connection underscores the region's deep historical and cultural roots. ನಮಸ್ಕಾರ, ಯಾನ್ ಈಶಾನ್ಯ.
Today I'll be talking about Kambala. As you all know, Kambala is an annual buffalo race which is usually sponsored by the landlords. It's usually done in Tulu Nadu, which includes the districts of Dakshina Kannada, Udupi and Bhatkal of Karnataka and Kasaragod of Kerala. So it involves a farmer who raises his 2 beautifully decorated buffaloes in a slushy paddy fields. This is a dish which is usually prepared in Aati month of Tulu Nadu. It's called Arshina Ele Hittu or Arshina Ele Gatti, in which they use a batter of rice, they spread it on the turmeric leaves and a filling of jaggery and puffed paddy is filled in it, and then it is steamed. Then the leaf is removed and the dish is had. Adding on to this, I'll be explaining about 2 more culinary specialities that is found here. Yeah, so I'll be talking about Uppad Achir, which you all might be knowing is a traditional Tulu Nadu dish. It is made with salted jackfruit. This dish features pieces of jackfruit that is cooked with spices and grated coconut that will create a rich and enhanced flavor of the dish. This unique preparation highlights the versatility of the jackfruit, which is a beloved part of Tulu Nadu's seasonal cuisine, particularly enjoyed for its distinctive taste and texture. Moving on, we have the patrode, which is loved by all. A traditional Tulu Nadu dish again, which is made using a spiced batter of rice flour, lentils and local spices, all wrapped in the locally grown colocasia leaves and then steamed. This dish, it features a distinctive flavor and texture that combines both the earthiness of the leaves as well as the thing of the spicy aromatic filling. So patrode is a popular item in festive meals and is cherished for its unique taste and traditional preparation method. Bhuta Kola is a traditional ritual dance performed in Tulu Nadu, where participants dress as deities or spirits. The vibrant ceremony features elaborate costume, energetic dances, and rhythmic drumming, invoking blessing and celebrating local deities. Rooted in ancient belief, Bhuta Kola is a key of expression of Tulu Nadu spiritual and cultural heritage. Yakshagana is the traditional dance drama from Tulu Nadu, known for its colorful costumes, elaborate makeup, lively performance. Combining music, dances, and dialogue, Yakshagana enacts episodes from Hindu epic and folklores, often showcasing dramatic storytelling and intricate choreographies. The vibrant art forms is cherished in the part of Tulu Nadu's cultural heritage, celebrated for its dynamic performances and rich artistic expressions. With this, I'd like to conclude that we just had a glimpse of Tulu Nadu culture, a culture of prestige, a culture of uniqueness, a culture of resilience, a culture Tulu Nadu. Thank you. ಐಸ್ ರೊಡ್ದು ಅಂಕುದ ಕಳುತ್ತ ತಂಕು ಬಿರ್ದಾವಳಿರ್ದು ಕಂಡುದಾಂತಿ ನಿಯತ್ತಿಗೆ ತುಳುವೆರೆಂಕುಲು ಪಂಡಿದು ಲೆತ್ತು ಕೊಂಡಾಡಿದು ಮೆರೆಯೊನ್ನ ಬಗೆಟ್ಟು ಮಾಮಲ್ಲ ಸಮದಾರಿಕೆ ಮಾಮಲ್ಲ ಗೆಲ್ಮೆನ ಅಳಿದಾಂತಿ ತಲ್ಮನ ಅರ್ಸಂದ ತೆಲಿಕೆ ಮೈ ಇರ್ಮೊಣದ ನಲಿಕೆ ಬೇಲೆ ಕಜ್ಜುದ ಬೆಗರೆ ದೈವ ಪಾರಿದ ದುನಿಪು ಏಸಗೊಬ್ಬುದ ಅಜನೆ ಇಂಚಿತ್ತಿ ಸೊತ್ತು ಸುವಸ್ತುಲೆನೆ ದಿಂಜಾದಿ ಪುಲ್ಸುಡು ಮೆನ್ಕೊಂದುಂಡು ಆಜಂದಿ ಮಾಜಂದಿ ಕುಂದಂದಿ ಪಂದಂದಿ ಎರ್ಕಂದಿ ಸೊರ್ಕಂದಿ ಮುರ್ಕಂದಿ ಉರ್ಕಂದಿ ಬಚ್ಚಂದಿ ಬಾಡಂದಿ ಏನಿಗ್ಲ ಸೋಪಂದಿ ಕದೆಲಂದಿ ದಿಂಜು ತುಮಿಲದ ತುಳುವಪ್ಪೆ ಮಟ್ಟೆಲು ಬಲೆ ತುಳುವ ಬಂದುಲೆ ಕೂಡು ಕೊಂಡಾಟದ ಈ ತುಳುವಪ್ಪೆ ಮಟ್ಟೆಲಿಡಿ ಗೇನು ಮಾನುಡು ತಾಟಿ ತಾಯಿ ಗೊಬ್ಬುನ ಮೋವಂದ ಕುರ್ಲೆಲಾಕ ಕುಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಡಾಯಿ ತುಳುನಾಡು ವಾಪೊರ್ಲು ಏ ಕುಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಡಾಯಿ ತುಳುನಾಡು ವಾಪೊರ್ಲು ಏ ದೈವ ದೇವಿರೆ ಸುಗಿಪು ஒரு ಕಾರ್ಮಿಕದ ಒಡಿಪು ದೈವ ದೇವಿರೆ ಸುಗಿಪು ஒரு ಕಾರ್ಮಿಕದ ಒಡಿಪು ವಾಪೊರ್ಲು ಏ ವಾಪೊರ್ಲು
ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು குடலா கொடியடிட்டு துளுவப்பே மதிமாலையே நம்ம துளுவப்பே மதிமாலையே ஐசிரல பச்ச சீರೆ ತಲೆ ದಿಂಜಿನ ಬೂಡು ತುಳುವಪ್ಪೆ ಐತೋಡು ನಮ್ಮ ತುಳುವಪ್ಪೆ ಐತೋಡು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು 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 వారు నడుటుల తిల్పి చంద్రగి ఆని శాపను కొలిన దేవరే ఏన కాಣಿಕೆ ದೀದು ಸುದಿಪುವೆ ನಂಬುದಿರನಲ ವೀಣೆ ಪತ್ತುದಿರಲಾಗ ಬೆಂಬರೆ ರಾಣಿ ಸರಸ್ವತಿ ಕಾತು ಎನನಲ ಏನ ಪೊರು ಕವಿತೆನಲ ಪನಿಯರೆ ಕರುಣೆಡಿ ಎಂಕು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು ಕೋರ್ದ ಕಟ್ಟ ಕಂಬುಳ ನಟ್ಟಿನೇಜಿದ ಕಂಡ ತುಳುವಪ್ಪೆ ತೆಲಿಕೆನೆಯೇ ತುಳುವಪ್ಪೆ ತೆಲಿಕೆನೆಯೇ ಬೆಳ್ತಂಡಿದ ಗೊಗ್ಗು ಚೆನ್ನೆ ಮನೆ ತಾಪೊಲಗು ತುಳುವಪ್ಪೆ ಅಂಗೈಡಿಯೇ ನಮ್ಮ ತುಳುವಪ್ಪೆ ಅಂಗೈಡಿಯೇ ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು ವಾಪೊಲ್ಲು ಉಡುವರಿ ಬಿತ್ತದೆ ಉಂಟಾಯಿತು ನಾಡು ವಾಪೊಲ್ಲು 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 Please welcome one of the practitioners who has been carrying these oral traditions for generations, Miss Appi Belle. She is going to perform this pardana for us here. So, ma'am, please. ಅನ್ನೆರೇನೆ ನಾಡೊಂದು ಪೋವಡುನ್ ಪೆರೆ ಅಮ್ಮೆರೇನೆ ನಾಡೊಂದು ಪೋತೆರನ್ನೆರೆ ಅನ್ನಗ ಪೇಸು ಪೊದಿಕೆಲ ಒಡೆಯ ಅಪ್ಪಂದಾಡ ಎಣ್ಣನೆ ಚಕ್ಕುಲಿಯ ಬಜಿಲಾವೋ ಮೂಡ ಮಲಿದೇರೆ ತಾನೊಂಜೆ ಐತಡಾಲ ತೆರಾಯ ನಿಚ್ಚ ಮದ್ಮಲೆ ಐತಡಾಲ ಪೆರಾರೆ ಅನ್ನೆರೇನೆ ನಾಡೊಂದು ಪೊಪೆರಾಯ ಒಂದು ಏನ ಪಾಡ್ದಾನ ಅಂದು ಪಣೋಲೆ ಮ್ಯಾಮ್ ಕಲ್ಕುಡನ ಕಲ್ಕುಡನ ಓ ತಂಗಡಿ ಕಲ್ಕುಡ ನಾಡು ಗೋಪಿನ ಓ ಏನ ಪಣ್ಪರ ಆಯ್ತು ಏನ ತಂಗಡಿ ಬರ್ತೆ ಹಾ. ಕಲ್ಲುಟ್ಟಿ ಬರ್ತೇವೆ ಸಂಚಿ ಕಲ್ಲುಟ್ಟಿ ಇಂಚಿ ಬರ್ತೇವೆ ಅನ್ಪಿನ್ ಬಡಕೈ ಅಂದ್ ಅವು ಅಣ್ಣನ ನಾಡೊಂದು ಪೋನ ಪಣ್ಪಿನ ಪಾಡ್ದಾನ. ಏನೂರು ಚಿಕ್ಕುನಾರು Okay, thank you. Just the documentary which you witnessed has the story of Kalkuda, where Kalkuda's sister goes in search of the brother who is being mutilated by the king because of he couldn't take
this sculptor had sculpted this, right? So he had chopped off his limbs, and his sister goes in search of the brother, and then they together avenge the atrocities inflicted on them, actually, in the original story, as you just listened to. Now, the part what we listened right now is the part where the sister goes in search of brother, and she finally meets him in Venur. Venur, ate. ಅದು ನೆರೆಯನ್ನು ಬಂಜಿ ಕಾರೆಡು ಬಂಜಿ ಕೈಟು ಒಂದು ಮೂರು ಕಾರ್ಲಾಡು ಕೈ ಕರ್ಕಲೆಪ್ಪೇರತೆ ಈಗ ಅಲ್ಲಿ ತುಡ್ದು 700 ಒಪ್ಪಿನಿ 700 ಅರ್ಧ ಕೋಲು ಆಗ್ಯಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಕೋಲು ಉದ್ದ ಇಚ್ಚದು ಇದು 700 ಕಾರ್ಲನ್ನ ಗುಮ್ಮಟ ಮಲ್ಪೇರು ಅವಳು ಕಾರ್ಲದ ಅರಸು ಅನ್ಪೇರು ಬೈರಸುಡೇರು ತರೆ ಕೈ ಕಾರ್ರಿ ಯಾಮೂಲು ಕಲೈತೆ ಆಯನ ತರೆ ಗಂಡಿದ್ದು ಕಣ್ಣೆಲ್ಲ ಬಂದ್ಪೇರು ಅದಕ್ಕೆ ಪೋಯಿನವಳು ಪೋದು ಪರಬುಡು ಪೂಜಾರ ಇತ್ತಿನವಳು ಇತ್ತು ಪೂಜಾರ ಒಂದು ತಂಗಡಿನ ಜಾನ ಮಲ್ತದ್ದು ತಂಗಡಿನ ರೂಪ ತನ್ನ ರೂಪ 700 ಹಂಗ ನೋಡಿ ಮಲ್ತದ್ದು ತಂಗಡಿನ ಏನೊಂದು ಕುಲ್ವೇರು ಅದ ತಂಗಡಿ ಅಡೆಗೆ 700ಗೂ ನಾಡು ಬೋಪಿನಿ. Okay. Yeah, she just narrated this part of the story where the brother is grieving over his loss of his hands and legs, and he is being threatened by the king that I would not let you live in peace. And it is in such a grievous situation where he is thinking of his sister, and it is at this moment the union takes place where the sister goes, and the original story is beautiful. The original story, sister almost urges the brother finally that we should take revenge against this oppressor, and they create havoc to the king. And finally, the king is forced to submit to the powers of this brother and sister. That's how the story ends. And the entire kingdom gets ruined in the original story. And they finally accept the supremacy or the powers of these two deities. Of course, these two deities would have gone from the physical world to the what they call Maya, the ethereal world. So they would have been there, and they actually create this kind of necessity for all the oppressors to believe that justice has to be done, finally. And that is how the powers of Kalkuda and Kalluti gets established in this region. And even to this date, Kalkuda and Kalluti are viewed as the symbols of hope for justice. People who have fought against injustice and proven that injustice won't be tolerated. And that's how Bhuttaradhane gets its identity in the region in another sense here. Okay? So thank you very much. Good afternoon, everyone. Hello. Materegla Solmelu. Hello. We are about to commence a panel discussion focused on the cultural practices of Tulu. Experts and practitioners will be participating in this dialogue. This session also aims to enhance our understanding of the culture specific to this region. I would like to inform you that the discussion will be conducted in Tulu and Kannada. Professor Praveen Shetty, the coordinator of the Center for Intercultural Studies and Dialogue, will provide English translations and summarize the discussions in English. Now I would like to extend a warm welcome to all the panelists to the stage. I would like to introduce the panelists. K.L. Kundantaya is a senior scholar and researcher specializing in Nagaradhane, a significant practice in Tulu Nadu. Ravi Paddame, he will join us. And Vandit Shetty is there. Vandit Shetty is a renowned Kambala jockey and a member of Nandalike Shrikant Bhatt's team in Manipal, and who is passionate about Kambala. Nandalike Shrikant Bhatt is also there. Namaskara. Anchane Mala Padukone is also there. She is a skilled craft artist recognized for her beautiful cane basket designs. Her Karakushala Kaletu, Butti Malpuna Vanji Kaletu, Mast Teridinar, Mala Padukone Band. Sundar Bangadi is a highly talented and acclaimed artist in Tulu Yakshagana. Sundar Bangadi Namotulleri, Vari Pratibhavanta Yakshagana Kalavideraru.
ಸೊ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ದ ಪ್ಯಾನೆಲ್ ಡಿಸ್ಕಷನ್. ಫಸ್ಟ್ಗೆ ನಾನು ಕುಂಡಂತ ಪ್ರಶ್ನೆ ಕೇಳುವೆ. ಕುಂಡಂತಯ್ಯ ಸರ್, could you please explain how Nagaradhana becomes integral part of this Tulu people's lives? ಪನ್ನಗ ತುಳುನಾಡದ ಬದುಕದೊಟ್ಟಿಗೂ ನಾಗಾರಾಧನೆ ಪನ್ಪಿನವು ಎಂಚ ಒಂಜಿ ಸೇರ್ದು ಪೋತುನೊಂದು ಬದುಕದನೇ ಭಾಗನೇ ಆದುಂಡು ನಾಗಾರಾಧನೆ. ಅವು ಎಂಚ ಅಂದ ಒಂಜಿ ಇಂಕಲಿಗೆ ಬುಡ್ಪಾದ ಪಣೋಳಿಯ ಅಂತ. ಎಲ್ರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಾಗಾರಾಧನೆ ಎನ್ನುವಂಥದ್ದು ಬಹುಶಃ ಮಾನವನಿಂದ ಮೊದಲು ದೈವೀಕರಿಸಲ್ಪಟ್ಟಂತಹ ಪ್ರಾಣಿ ಯಾವುದು ಅಂತ ಕೇಳಿದರೆ ಅದು ನಾಗ. ಮೊದಲು ದೈವೀಕರಿಸಲ್ಪಟ್ಟಂತಹ ಪ್ರಾಣಿ. ನಾವು ಹಲವು ವಿಧದಿಂದ ಹಲವು ಕಾರಣಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗಿ ಪ್ರಾಣಿಗಳ ಆರಾಧನೆಯನ್ನು ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ನಾಗಾರಾಧನೆ ಎನ್ನುವುದು ಬಹಳ ಪ್ರಾಚೀನವಾದದ್ದು. ಮತ್ತು ಮನುಷ್ಯ ಮೊದಲು ಪ್ರಾಣಿ ಆರಾಧನೆ ಆರಂಭಿಸಿದ್ದೇ ನಾಗನಿಂದ ಎನ್ನುವಂಥದ್ದು ಇದು ಸಾರ್ವತ್ರಿಕವಾಗಿ ಇಡೀ ವಿಶ್ವದಾದ್ಯಂತ ಈ ಪರಿಕಲ್ಪನೆ ಮತ್ತು ಅಥವಾ ಈ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಶ್ರದ್ಧೆ ಮತ್ತು ನಂಬಿಕೆ ನಾಗ ಸಂಬಂಧಿಯಾಗಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ. ಅದೇ ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡಿಗೆ ಬಂದರೆ ಇವರು ಹೇಳಿದ ಹಾಗೆ, ಆಗ ನೀವು ಸುಂದರವಾದಂಥ ಒಂದು ಸ್ಕ್ರೀನ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟರಿ ನೋಡಿದಿರಿ. ಆ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟರಿಯಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಕಾಣ್ತದೆ ಪರಶುರಾಮ ದೇವರು ಈ ಭೂಪ್ರದೇಶವನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದರು ಎನ್ನುವಂಥದ್ದೊಂದು ಕಲ್ಪನೆ. ಈ ನಂಬಿಕೆಯ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಈ ಭೂಮಿ ಹೊಸತಾಗಿ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದಾಗ, ಯಾವುದೇ ತುಳುನಾಡು ಅಂತ ನಾವು ಏನನ್ನು ಹೇಳುತ್ತೇವೆ, ಅಥವಾ ಅಲ್ಲಿ ಗೋಕರ್ಣದಿಂದ ಅಲ್ಲಿಯ ತಿರುವನಂತಪುರದವರೆಗಿನ ಈ ವಿಶೇಷವಾದಂಥ ಬ್ರಹ್ಮ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ಹೊರತಾದಂತಹ ಈ ಭೂಮಿ ಏನಿದೆ, ಇಲ್ಲಿ ಹೊಸದಾಗಿ ಭೂಪ್ರದೇಶ ಉಂಟಾಯಿತು. ಪರಶುರಾಮರು ಕೊಡಲಿಯನ್ನು ಬಿಸಾಡಿದಾಗ ಇಲ್ಲಿ ಭೂಪ್ರದೇಶ ಉಂಟಾಯಿತು. ಈ ಹೊಸದಾಗಿ ನಿರ್ಮಾಣವಾದಂಥ ಭೂಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಮೊದಲು ನೋಡಿ, ಒಂದು ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಸುಂದರವಾದಂಥ ಸಮುದ್ರ, ಮತ್ತೊಂದು ಕಡೆ ಘಟ್ಟ. ಈ ನಡುವಿನ ಇರುವಂಥ ಈ ತಂಪಾದ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಗಿಡ ಮರ ಗಂಟೆ ಇತ್ಯಾದಿಗಳು ಬೇಕಾದಷ್ಟು ಬೆಳೆಯಿತು. ಹಾಗೆಯೇ ಇಲ್ಲಿ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಕ್ರಿಮಿ ಕೀಟ ಇತ್ಯಾದಿ ಉರಗ ಜಾತಿಗಳು ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಯುವುದಕ್ಕೆ ತೊಡಗಿತು. ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಪನೆಯಲ್ಲೂ ಹೀಗೇ ಇದೆ. ಅದು ಹೊಸ ಭೂಪ್ರದೇಶವಾದಂಥ ತುಳುನಾಡಿನ ಈ ಪರಶುರಾಮ ಸೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲೂ ಇದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೇಕಾದಂಥ ಉರಗ ಜಾತಿಯು ಇಲ್ಲಿ ಮೊದಲು ಸೃಷ್ಟಿಯಾದದ್ದು. ಯಾಕಂದರೆ ಇದು ತಂಪಾದ ಪ್ರದೇಶ, ಗಿಡಮರ ಬಳ್ಳಿಗಳಿತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ಎಲ್ಲಿ ತಂಪಿದೆಯೋ ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಉರಗ ಜಾತಿಯೂ ಇರುತ್ತದೆ. ಈ ಪ್ರದೇಶ ವಾಸಯೋಗ್ಯವಾಗಿ ಪರಿವರ್ತನೆ ಆಗುವಂತಹ ಕಾಲಘಟ್ಟದಲ್ಲಿ, ಅಂದರೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆಯಿಂದ ವಲಸೆ ಬರ್ತಾರೆ ಜನ. ಸಮುದ್ರದಿಂದ ಬರ್ತಾರೆ, ಘಟ್ಟ ಇಳಿದು ಬರ್ತಾರೆ, ಉತ್ತರದಿಂದ ಬರ್ತಾರೆ, ದಕ್ಷಿಣದಿಂದ ಬರ್ತಾರೆ. ಹೀಗೆ ವಲಸೆ ಬಂದಂತಹ ಜನ ಇಲ್ಲಿ ವಾಸ್ತವ್ಯ ಮಾಡುವುದು ಅಥವಾ ಕೃಷಿಗೆ ಬೇಕಾಗಿ ಭೂಮಿಯನ್ನು ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಅದನ್ನು ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತಮಗೆ ಒದಗುವಂತೆ ಮಾಡುವಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕೃಷಿಗೆ ಭೂಪ್ರದೇಶವನ್ನು ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡುವ ಸಂದರ್ಭ, ಅಥವಾ ಕೃಷಿಗೆ ಅನಿವಾರ್ಯವಾಗಿ ನಮ್ಮ ವಾಸ್ತವ್ಯವು ಅದರ ಬದಿಯಲ್ಲೇ ಇರಬೇಕಾದ ಕಾರಣ ಬಂದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಮನೆ ಕಟ್ಟುವಂಥ ಅಥವಾ ವಾಸ್ತವ್ಯ ಹೂಡುವಂಥ ಒಂದು ಅನಿವಾರ್ಯತೆ ಬರ್ತದೆ. ಈ ಅನಿವಾರ್ಯತೆ ಹೋಗಲಾಡಿಸುವುದಕ್ಕೆ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿಕೊಳ್ತಾರೆ. ಈ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿಕೊಳ್ಳುವಾಗ ಮೊದಲು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಬಾಗಿಲಿಗೆ ಹರಿದು ಬಂದದ್ದು ಎಲ್ಲವೂ ಉರಗ ಜಾತಿ. ಹಾಗಿದ್ದರೆ ಹರಿದು ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ಉರಗ ಜಾತಿಯನ್ನು ನಾವು ಸ್ವೀಕರಿಸಲಿಲ್ಲ, ನಾಗನನ್ನು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ್ದು. ಯಾಕಂದರೆ ನಾಗನಿಗೆ ಇವತ್ತಿಗೂ ನಾವು ಕರೆಯುವುದು ಎಡ್ಡೆಂದಿನವು. ನಮ್ಮ ತುಳುವಿನಲ್ಲಿ ನಾಗನಿಗೆ ಎಡ್ಡೆಂದಿನವು ಅಂತ, ನಾಗ ಅಂತ ಯಾರು ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ, ಎಡ್ಡೆಂದಿನವು ಅಂತಲೇ ಹೇಳುವುದು. ಪರಪ್ಪನವು, ನೆಲತ್ತವು, ಹೀಗೆ ನೆಲಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಿಸಿ ನಾಗನನ್ನು ಸಂಬೋಧಿಸುವಂಥ ಒಂದು ಸಂಪ್ರದಾಯ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ. ಹೀಗೆ ಹರಿದು ಬಂದಂತಹ ನಾಗ, ಉಳಿದ ಎಲ್ಲ ಜಂತುಗಳು ಅಥವಾ ಉರಗ ಜಾತಿಯು ನಮ್ಮ ಮಾತನ್ನು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ. ಕಾರಣ ಏನು ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ನೋಡಿ, ಅದು ಬಹಳ ಒಂದು ಪುರಾತನವಾದಂಥ ಒಂದು ಸನಾತನವಾದ ಸತ್ಯ. ಈ ನಾಗ ನಾವು ಹೇಳಿದಾಗ ಅದನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುವಂಥ ಒಂದು ಅಭ್ಯಾಸ ಅದು ಇವತ್ತಿಗೂ ಇದೆ. ನಮ್ಮ ಮನೆ ಬಾಗಿಲಿಗೆ ಹರಿದು ಬಂದಾಗ ನಾಗ ಒಂದು ಬೆಳ್ತಿಗೆ ಅಕ್ಕಿಯನ್ನು ಹಾಕಿ ನಿಕ್ಕಿಯಲ್ಲ ತನುಮೈಪಾವ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಒಂದು ಸಂಪ್ರದಾಯ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ರೂಢಿಯಲ್ಲಿದೆ. ಅಂದರೆ ನಮ್ಮ ಮಾತನ್ನು ನಾಗ ಕೇಳ್ತದೆ ಎನ್ನುವಂಥ ಒಂದು ವಿಶ್ವಾಸ ಇದು ಪೂರ್ವದಲ್ಲಿಯೂ ಇತ್ತು, ಮೂಲದಲ್ಲಿಯೂ ಇದಿತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ನಾಗನನ್ನು ಎಡ್ಡೆಂದಿನವು ಅಂತ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದೆವು. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಈ ಭೂಪ್ರದೇಶದ ಮೂಲ ನಿವಾಸಿ ನಾವು ಮನುಷ್ಯರಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿದ್ದೇ ಮೊದಲಾದಂಥ ಉರಗ ಜಾತಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ತುಳುಸೀಮೆಯಲ್ಲಿ ನಾಗನ ಆರಾಧನೆ ಎನ್ನುವಂಥದ್ದು ಪುರಾತನವಾದದ್ದು. ಅದು ಇವತ್ತಿಗೂ ಬಲಗುಂದದೇ ಇರುವಂಥ ಆರಾಧನೆ. ಮೂಲ ಸ್ವರೂಪಕ್ಕೂ ಇವತ್ತಿರುವಂಥ ನಾಗಾರಾಧನೆಯ ಸ್ವರೂಪಕ್ಕೂ ಬಹಳ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಇದೆ. ಅಂತೂ ಈ ಮೂಲ ಕಾರಣ ಈ ನಮ್ಮ ಈ ತುಳುನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಈ ಕರೆನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಬಹುಶಃ ಈ ನಾಗಾರಾಧನೆಗೆ ಮೂಲ ಇಷ್ಟು ಪ್ರಾಶಸ್ತ್ಯ ಇರುವುದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಇದೇ ಇರಬೇಕು. ಮಸ್ತ್ ಪೊರ್ಲುಡು ಪಂಡೇರು. ನೌ ಐ ಟರ್ನ್ ಟು ವಂದಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ. ಮೈ ಕ್ವಶನ್ ಇಸ್, why are you interested in this field?
So being a Kambala Jackie. So what appeals you to being a Kambala Jackie? And my second question is, the role of Kambala jockey demands considerable physical fitness. How do you manage to maintain such fitness? Do you know if you engage with daily practice? ಪನ್ನಗ ಇರು ಕಾಸರಗೋಡ್ದಾರು ಮೂರು ಕಂಬಳ ನೆಟ ಭಾರಿ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾಯಿನ ಕಲೆ ನೆಟ ಇರು ಕಂಬಳದ ಮಿತ್ತ ಅಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಪ್ರೀತಿ ದ್ಯಾಗ ಬತ್ತಂಡಿ ಇರೆಗಂದು ಈ ಶ್ರೀಕಾಂತ ಭಟ್ರನೊಟ್ಟು ಸೇರೊಂದು ಕಂಬಳ ಜಾಕಿ ಅಪ್ಪಿನ ಆಸಕ್ತಿ ದ್ಯಾಗ ಬತ್ತನಂದು ಒಂಜಿ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬೊಕ್ಕ ಐಕೊಂಜಿ ಇರು ದೇಹ ಒಂದು ಸರಿಯಾದ ಸ್ಥಿತಿ ಟುಪ್ಪೋಡು ಐಕ್ ದಿನಾಲ ಇರು ಅಭ್ಯಾಸ ಮಲ್ಪುವರ ದಿನಾಲ ಬಲ್ಪುವರ ಪಂದು ಎಂಕಲೆಗೊಂಜಿ ಕುತೂಹಲ ಪನೊಲಿಯೇ ಕಾಸರಗೋಡು ಇರೆಗ್ ತುಳುನಾಡು ಪಂಡ ಕಾಸರಗೋಡು ಮುಟ್ಟು ಉಂಡು ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಪಂಡ ಮುಲ್ಪ ಕಂಬ್ಲ ಮೂಲ್ ಮಾತ್ರ ಆಪುಂಡು ಅಂಡ ದುಂಬು ಕಾಸರಗೋಡು ಲಾವೊಂದಿತ್ತು ಮಂಜೇಶ್ವರ ಒಂದಿತ್ತಂಡು ಪಯ್ಯೋಳಿಕ ಒಂದಿತ್ತಂಡು ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಡ್ಲೆ ಆಯ್ತಾ ಎರು ಇತ್ತನು ಅಂಚ ಆಯ್ತು ಒಂಜಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟೆಡ್ ಯಾಲ್ನ ಮುಲ್ಪ ಕಂಬ್ಲದ ಕ್ಯಾಂಪ್ಗೆ ಸೇರಿಯೆ ಐಟ್ ಒಂಜಿ ಕ್ಯಾಂಪ್ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಆಯ್ದು ಬುಕ್ಕ ನಂದಲಿಕೆ ಶ್ರೀಕಾಂತ್ ಭಟ್ರು ಏನಾನು ಎರು ಗಿಡಯಾರ ಪಂಡೇರು ಸುರು ಎರು ಗಿಡಯಾರ ಕೊರ್ನಿಯಾರು ಐಟ್ ದುಕ್ಕ ಅಂಚ ಐತೆಂಕ ಕಂಬ್ಲ ಒಂಜಿ ಸೆಟ್ ಆದ್ ಪೋತುಂಡು ಇತ್ತೆ ಒಂಜಿ ಭಟ್ರನ ಎರು ಗಿಡ ಒಂದುಲ್ಲೆ ಒಂಜಿ ಕಂಬ್ಲದ ಬಗ್ಗೆ ಅಂಚೆ ಎಂಕ್ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಡ್ ಎರು ಇತ್ತುಂಡು ಬುಕ್ಕ ಇತ್ತೆ ಭಟ್ರನ ಎರು ಗಿಡ ಒಂದುಲ್ಲೆ ಒಂಜಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಜಾಸ್ತಿ ಉಂಡು ಇತ್ತೆ ಬುಕ್ಕ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಇರೆಗ್ ಡೈಲಿ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಪಂಡ ಎರುತ್ತ ಒಟ್ಟಿಗೆ ದಾಲ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಲ್ಪುಜ ಸೀಸನ್ಡ್ ಇತ್ತೆ ನವಂಬರ್ ಏಪ್ರಿಲ್ ಮುಟ್ಟ ಕಂಬ್ಲೋಪುಂಡು ಅಪ್ಪ ಇಂಕ್ಲ ಒಂಜಿ ಐಕ್ ನವಂಬರ್ಗೆ ಒಂಜಿ 2 ತಿಂಗಳು ತುಂಬೆ ಈ ಎರುತ್ತೊಟ್ಟಿಗೆ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮನ್ಪ ಕುದಿ ಪನ್ಪ ತುಳುಟು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸಿನ ಅವೇನು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮನ್ಪ ಐಕ್ ತುಂಬು ಪಂಡ ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಇಂಕ್ಲ ಕಾಂಟಲಕ್ಕದು ವರ್ಕೌಟ್ ಇರ ಜಾಗಿಂಗ್ ಒಂಜಿ ಫುಡ್ ಮೇಂಟೆನೆನ್ಸ್ ಪೂರ ಮಲ್ತೊಂದು ಉಪ್ಪು ಪಂಡ ಇರೆಗ್ ಆಯಿಲ್ ಫುಡ್ ఒక ಬ್ಯಾಡ್ ಹ್ಯಾಬಿಟ್ಸ್ ಅವಳು ಉಪ್ಪೆರವಲ್ಲಿ ಒಂಜಿ ಕಂಬ್ಲಡ್ ಎರು ಗಿಡ ಎಂದಿತ್ತಿನ ಒಂಚೂರು ಫಿಟ್ನೆಸ್ ಬೋರ್ಡ್ ಮಾಲಾ ಪಡುಕೋಣೆ. So could you share how you acquired the skill of crafting cane baskets? Did you learn it from your mother? Was there a tradition of creating cane items in your family? So ಕನ್ನಡ ಅಲ್ಲ ನೀವು ಇವರು ಪಡುಕೋಣೆಯವರು, ಕುಂದಾಪುರ ಪಡುಕೋಣೆಯವರು. ತುಳುವಿಗಿಂತ ಕನ್ನಡ ಹೆಚ್ಚು ಇವರಿಗೆ ಸುಲಭವಾದ ಭಾಷೆ. ರವಿ ಅವರೇ ದಯವಿಟ್ಟು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬನ್ನಿ. ಮಾಲಾ ಅವರೇ, ನೀವು ಈ ಬುಟ್ಟಿ ಮಾಡುವ ಕಲೆ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಅದನ್ನು ಹೇಗೆ ಕಲ್ತ್ಕೊಂಡ್ರಿ? ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಅಮ್ಮ ಈಗ ಇದ್ದಾರಾ, ಅವರು ನಿಮ್ಗೆ ಕಲಿಸಿದ್ರಾ? ಅವರ ಹೆಸರೇನು? ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಈ ಥರ ಕಲೆಯನ್ನು ಮಾಡುವವರು ಇದ್ದಾರಾ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಸಭೆಗೆ ಹೇಳಿ. ಇದು ನಮ್ಮ ಕುಲ ಕಸುಬು. ತಂದೆ ತಾಯಿ ಅಜ್ಜಿ ಎಲ್ಲ ಇದು ಈ ಬುಟ್ಟಿ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತಿದು ಮುಂಚೆನೂ ಕೂಡ ಇದು ಮಾಡ್ತಾಯಿದ್ದೀರು. ನಾನು ಅಮ್ಮನ ಹತ್ರ ಕಲ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಇನ್ಮೇಲೆ ಇದು ಸಿಗುವುದಿಲ್ಲ, ನಮಗೆ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ ನಮಗೆ ಇದು ಮಾಡುವಾಗ. ತರಬೇಕಾದ್ರೆ ಕಾಡಿಗೆಲ್ಲ ಹೋಗಬೇಕು. ಕಾಡಿನ ಸಂತತಿ ನಾಶವಾಗಿರೋದ್ರಿಂದಾಗಿ ಈ ಬೀಳು ಸಿಗೋದಿಲ್ಲ, ಅದರಿಂದಾಗಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಕಷ್ಟ ಇವರಿಗೀಗ. So I would like to extend a warm welcome to Ravi Panara. Namaste. Kuntule. Ravi Paddame or Ravi Panara is a practitioner of Daivaradhane and he is well known for his service at the Babbu Swami Daivasthana in Manipal. Babbu Swami ಸೇವೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಭಾರಿ ಪುದಾರ್ ಪೋತಿನಾರು. ಮಣಿಪಾಲದ ಕಲೆಗೆ ಮಾತೆರೆಗಲ ಆರ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿದು ಉಂಡು. Now I would like to pose a question to Ravi Paddame. How do you distinguish Devaradhane from Daivaradhane? How can we differentiate between gods and
ಡಯಟೀಸ್. ಸೊ ಒಂದು ಏನು చెప్పనగా ಭೂತಾರಾಧನೆ ಅಥವಾ ದೈವಾರಾಧನೆ ಪಂಪನಮ ಬೊಕ್ಕ ದೇವಾರಾಧನೆ ಉಂಟು. ದೇವರು ಬೇತೆ ದೈವಲ್ ಬೇತೆ ಅಂಚೆನೆ ನಮ್ಮ ಗಾಡ್ ಪನ್ಪ ಡಯಟೀಸ್ ಪನ್ಪ ಪನ್ನಗ ದೈವಲ್ ಪನ್ಪ ದೇವೇರ್ ಪನ್ಪ ನೆತ್ತ ರಡ್ಡೆತ್ತ ವ್ಯತ್ಯಾಸದ ಅದ ಅನ್ಪಣವಾರ ಒಂದು ಪೂರ ನಂಬಿಕೆದ ಮೆತ್ತಿಪ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ವಿಷಯಗಳು ದೈವ ದೇವೇರು ಹೆರಿ ಗುರು ಈ 4 ಸ್ಥಾನ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯಕ್ಕಳು ಮಲ್ತೊಂಬೋದಿ ನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಸಂಸ್ಕಾರ. ದೈವ ದೇವೇರು ಹೆರಿ ಗುರು ಪನ್ಪಿನವು ಪ್ರಾಮುಖ್ಯ ಅಂಚಾದಿ ದೈವ ದೇವರಿಗೆ ವ್ಯತ್ಯಾಸದಾದಂತುಂಡ ಏತೋ ತುದೆಕುಲು ಪೋದುಲ ಸೇರ್ನು ಸಮುದ್ರನೇ ಅಂಚಾದ ಪದ್ಧತಿ ಕಟ್ಟಲೆಡು ಪಾರಂಪರೆಡು ಐಟ್ ಮಾತ ವ್ಯತ್ಯಾಸಲುತ್ತುಂಡಲ್ಲ. ಮೂಲತತ್ವ ಒಂಜೆ ಭಕ್ತಿ ನಂಬಿಕೆ ಭರವಸೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಐಟಿ ದೈವದಾದ ಪನ್ನಗ ಮೂಲ ಪರಂಪರದ ನಂಬಿಕೆಡವು ನಡತೊಂದು ಪುನಃ ದೇವಸ್ಥಾನದ್ದು ದೈವಸ್ಥಾನ ಅವು ಒಂಜಕ್ಕೊಂಜಿ ಬಾರಿ ಸಂಬಂಧತ್ತಿನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಪದ್ಧತಿ ದೈವ ದೇವರಿಂದೇ ಪನ್ಪಿನಮ್ಮ ಓ ಪನ್ನಗಲ ಮುಲ್ಪ ನಂಕೊಂಜಿ ದೈವ ದೇವರನ್ನ ಗುರ್ತ ಬೋಡುಂದೇ ಪನ್ಪಿನ ದೈವ ದೇವರನ್ನು ಪನ್ನದ ಸಮಾನತೆನೆ ಆಂಡ ಇಟ್ಟು ಕಟ್ಟಲೆ ಪದ್ಧತಿ ಮಾತ್ರ ವ್ಯತ್ಯಾಸವುಲ್ಲ. ಈ ದೇವತಾ ಪೂಜನ್ ಪನ್ಪಿನವು ಐಕ್ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಐತಾನೆ ఆయన ಅಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂದು ಶಾಸ್ತ್ರೀಯವಾಗಿ ಅಂಚಿತ್ತಿನ ವಿಧಾನವುಲ್ಲ. ಈ ದೈವದ ನಂಬಿಕೆಡು ಅಲ್ಪಲ್ಪದ ಕ್ರಮಕ್ಕೂ ಅಲ್ಪಲ್ಪದ ಪದ್ಧತಿಗೆ ಅನುಸಾರವಾದ ನಡಪುನು. ಗ್ರಾಮ ಸೇರುಂಡು ಕುಟುಂಬ ಆಪುಂಡು ಸಂಸಾರದ ದೈವಲೊಂದುಲ್ಲ ಅಂಚ ಇಟ್ಟು ಪದ್ಧತಿ ಕೆಲವು ವ್ಯತ್ಯಾಸಗಳು ಬರ್ಪುನು. ಬಕ್ಕ ಇಟ್ಟು ಪರಿಭೇದ ಅಂದಜ್ಜಿ ನಂಬಿಕೆ ಭಕ್ತಿ ಶ್ರದ್ಧೆ. ನಾನು ಸುಂದರ್ ಬಂಗಾಡಿಯರಿಗೆ ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಕೇಳುವೆ. ಸುಂದರ್ ಬಂಗಾಡಿಯರು ಬಾರು ಪುದರ್ ಪೋತಿನ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲಾವಿದರು. ಸುಂದರ್ ಬಂಗಾಡಿಯರೇ, ಯು ಆರ್ ಎ ರಿನೌಂಡ್ ಕಾಮಿಡಿಯನ್ ಆರ್ ವಿದೂಷಕ ಇನ್ ತುಳು ಯಕ್ಷಗಾನ. How do you distinguish between Kannada and Tulu Yakshagana? Do you believe that languages carry their own emotional essence? Pannaga, ir Kannada baka Tulu Yakshagana. The Kannada odla ir maldara and Tulu to bari pola bundu ir malpunit. Ate, avi ir Kannada baka Tuluku malpunaga dada ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಆಪುಂಡು ಪನ್ನಗ ಒಂಜಿ ಭಾಷೆ ಪನ್ಪಿನಿಕ್ ಅವು ಕನ್ನಡ ಇಪ್ಪಡು ತುಳು ಇಪ್ಪಡು ಐಕ್ ಐತನೇ ಐನ ಒಂಜಿ ಭಾವನೆ ಉಂಡು ಒಂದು ಪನ್ಪರ. ಇದು ತುಳುತ ಹಾಸ್ಯ ಕನ್ನಡ ಕಾಪುಜಿ ಕನ್ನಡದ ಹಾಸ್ಯ ತುಳು ಕಾಪುಜಿ ಅಂಚಂಡ ಭಾಷೆಗೆ ಒಂಜಿ ಐತನೇ ಭಾವನೆ ಉಂಡು ಅಂದ ಅಂಟು ಅವು ನೀರು ಎಂಚ ಗಿರೆ ತೊಂದರು ಪಣವಲ್ಯ. ಹಲೋ, ತುಳುನಾಡ್ದ ಮಾತಾ ಬಂಧುಲೆಗ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ಇಂಗ್ಲೀಷ್ಡು ಪಾತೆರ್ನಾತ್ ಮಲ್ಲ ಜನಾತ್ ಜನ ದೇವನ ನಮ್ಮ ಮಾಸ್ಟಿಗೆ ಆತ್ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಇಷ್ಟೇ ಜನ ತೋಜೋಡು ದೇವನಾಗ ಎಂಕ್ ಕಲ್ಪನಾತ್ ಮಲ್ಲ ಮಾಸ್ಟರ್ ಆತ್ ಜೇರಾರು నేను దాయ పనిపోయాను హాస్య దయపడదు పనిపిని మాస్టర్ నేను దూరనత్తే దేవన ఎంక్ ఇంగ్లీష్ ಬರೋದು నీకు 6 ಹೊಣೆ ಅತ್ತು ಅಂಚೆ ಅದು ಮುಲ್ಪ ಪೂರ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಪಾತೇರ್ ನನಗೆ ಎಂಕ್ಲ ಆಸೆ ಒಂದು ಆಸೆನೇ ಆವಡುತ್ತೆ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ ಪಾತೇರ್ ರೇಪುಚ್ಚು ಅಂಚೆ ಅದನ್ನ ಪಣ್ಣಕ್ಕೆ ಅಂದಂದು ಪಂಡೆ ನಾನು ಎಂಚಿನಂದ ಗುಟ್ಟು ಹುಡುಗೆ ನೋಡತ್ತೆ ಅಂಚದು ಪನ್ಪುಣ ಯಕ್ಷಗಾನ ಪನ್ಪುಣ ಯಾನ ಪುಟ್ಟುನಗನ ಎನ್ನ ಹಿರಿಯಾಕ್ಲೆ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲಾವಿದ್ದೀರ್ದ ಅಲತ್ತು ಎನ್ನ ಹಿರಿಯಾಕ್ಲೆ ನಾ ಕಸುಬು ಬೇತೇನೆ ಯಾನು ಕಲ್ತಿನ ಕಸುಬು ಬೇತೇನೆ ಅಂಡದಾದ ಮಲ್ಪುನು ಯಕ್ಷಗಾನ ದುಂಬು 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 ಪೋಯಿ ನೆಡ್ದು ಬುಕ್ಕ ಎಂಕ್ ಎನ್ನ ಜೀವನ ಯಕ್ಷಗಾನನೇ ಅಂಡೆ ಬುಕ್ಕ ಎನ್ನ ಅಮ್ಮೇರು ಮಲ್ಪುನ ಕಸುಬುನಿ ಎಂಕ್ ದೂರ ದೂರ ಮಲ್ಪೋಡ ಅಂಡೆ ಅಂತಂದು ಒಂದೊಂದೇ ಗೊತ್ತಿತ್ತು ನಾವು ಅಂಡಲ್ಲ ಇತ್ತು ಯಕ್ಷಗಾನೋಡೆ ಜನಕ್ಕೂ ನಾನು ಜಾಸ್ತಿ ಆಯ್ಕೆ ಮಲ್ತೊಂದಿತ್ತಿನಡು ದವರ ಯಾನಿ ತವೇಟೆ ಉಲ್ಲೆ ಕನ್ನಡ ಬುಕ್ಕ ತುಳು ಯಕ್ಷಗಾನ ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ಪೋಡುಂದು ಆಸೆ ಇತ್ತನು ತುಳುತ ಜನಕ್ಕೂ ನನ್ನ ಬಾರಿ ಮೋಕೆ ಮಲ್ತಿನ ಹಿಡ್ದವ್ರೆ ಅನ್ನ ತುಳುಟೆ ಇತ್ತೆ ಉಲ್ಲೆ ಯಕ್ಷಗಾನ ಅಂದು ಪಂಡ ದಾಯಗ ಯಾನ್ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪೆ ಅಂದು ಪಂಡ ಒಂಜಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೂ ನಮ್ಮ ಪೋಣಗ ಪದಕ್ಕೆ ಏನಾರ ಅಂದು ಪೋಂಡ ಉಲ್ ಪದ ಮಾತ್ರ ಕೇಂದ್ರ ದಿಕ್ಕು ಒಂಜಿ ನಾಟ್ಯ ತೂವರ ಪೋಣಗ ಅಲ್ಪ ಒಂಜಿ ನಾಟ್ಯ ಮಾತ್ರ ದಿಕ್ಕು ಅತನೊಂಜಿ ಪಾತಿರ ಪೋಣಗ ಅಲ್ಪ ಪಾತಿರ ಮಾತ್ರ ದಿಕ್ಕು ಯಕ್ಷಗಾನೋಡು ಅಂಚತ್ತು ಪದ ಉಂಡು ನಾಟ್ಯ ಉಂಡು ಬೊಕ್ಕ ಪಾತೆರ ಉಂಡು ವೇಷ ಉಂಡು ಮಾತುಂಡು ವೇದಿಕೆ ಉಂಡು ತೆರಿಯೋನಾಕ್ಲೆಗೆ ವಿಷಯಲು ದಿಂಜ ಉಲ್ಲ
ಯಕ್ಷಗಾನ ಪನ್ಪುನವು ಮಲ್ಲ ಕಡ ಯಾನೈಟ್ ಒಂಜಿ ದಾಲತ್ತು ಒಂಜಿ ಎಲ್ಲಿಯ ಒಂಜಿ ಪುರಿತ ಲೆಕ್ಕ ಉಲ್ಲೆ ಆತಿರ್ತಂದೆ ಏನಾಡ್ದು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕಲ್ದು ನಕಲು ಉಲ್ಲೇರು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕಲ್ಪುಡನ್ನ ಮೇರೆಗೆ ಏನಾಡ್ದು ಜಾಸ್ತಿ ಗೊತ್ತುಪ್ಪು ಅಂಚದುಪ್ಪುನಾಗೆ ನಾನು ದಿಂಜ ಪಾತೆರ್ನ ಲೆಕ್ಕ ದಾಲಜ್ಜಿ ಅಂಡ ಕನ್ನಡಗುಲ ತುಳುಕುಲ ವ್ಯತ್ಯಾಸದಾದ ಅಂತ ಕೇಂದ್ರಿ ಎಂಗ್ಲ ಕುಡ್ಲಾಡು ಮಂತದಾದ ಅಪ್ಪನ ಪಣ್ಣಾಗ ತುಳುತ್ತಾಕಲು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪೇರು ತುಳುತ್ತಾಕಲಿ ಕನ್ನಡಡು ಪನ್ಪಿನ ಡಯಲಾಗ್ನೇ ತುಳುಟು ಪಂಡ ಆ ಶೈಲಿ ತುಳುಕು ನಾಟುಚ್ಚಿ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಐತೆ ಇಜ್ಜಿಂದ ಅನ್ನ ಎಂಕ್ಲೇನು ಕನ್ನಡ ಸೀರಿಯಲ್ಗ ಕನ್ನಡ ಕಾಮಿಡಿ ಕಿಲಡ್ಗ ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಎತ್ತದ್ವಿ ತಾಯಿಲೆಪ್ಪು ಜೇರು ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಮುಲ್ಪ ಮಲ್ಪನ ಶೈಲಿ ಅಲ್ಪದ ಕನ್ನಡದಾಗಲಿಗೆ ಬೆಂಗಳೂರು ದಾಖಲೆಗೆ ಅವು ರೀಚ್ ಆಪುಚ್ಚಿ ಅಂಚೆ ಅದು ಮಾತೆರ್ಲ ತೆಲಿಪುನಾಗ ಚೂರು ಇಂಚ ಮಲ್ಪೇರು ಆತೆ ಬುಂಡಾಕ್ಲಿ ಅರ್ಥ ಆವಂದೇ ತೆಲಿಪುನಾಕ್ಲಿ ತೆಲಿಪುನಾಕ್ಲೆಗೆ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ನಮ್ಮನೆ ಅವಡು ತೆಲಿಪವಡಾಪು ತೆಲಿಪುನಾಕ್ಲ ಸ್ವಭಾವನು ನಂಗೆ ಪಂಡ್ರೆ ಆಪುಚ್ಚಿ ಒರಿ ಇಂಚ ತೂನಾಗ ಅಲ್ಪ ಬೂರ್ನಾಗ ಒರಿ ತೆಲಿಪೆ ಅಂಡ ಬುಕ್ಕೂರಿಯಾಗ ಅವು ಕರುಣೆ ಹಾಪುಂಡು ಆಯ್ ಬೂರಿ ಅತ್ತ ಅಂತ ಬೂರಿಯರ ಬಲ್ಲಿತ್ತು ನಿಂದು ಬುಕ್ಕೂರಿ ಆಯ್ ಬೂರ್ನೇನು ತೂತು ಆಯ್ ಬೂರಿಯನ ಆಯ್ನು ಕೇಂದ್ರದು ನಾನು ಒರಿ ತೆಲಿಪೆ ಆಯ್ ಬೂರಿಗೆ ಮಾರೆ ಅಲ್ಪ ಬಾರ್ಲಾಗೆ ಎಂಚ ಜಾರಂದ ಎಂಚ ಬೂರಿ ಅವೇ ಒಂಜಿ ಚರ್ಚೆ ಆಂಡ ಬೂರಿನ ಏನ ಬೇನೆ ಆಗ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತು ಅಂಚ ಅದು ಉಪ್ಪುನಾಗ ಯಕ್ಷಗಾನ ಉಂಟು ಕಲ್ಪೆರೆ ಮಾತ್ರ ದಿಂಜ ಉಂಡು ದಯಂದು ಬಂಡ ಒಂದು ಆಟಿಡೊಂಜಿ ಕೂಟ ಅನ್ಪೇರಿನಿ ಕೆಸರುಡೊಂಜಿ ದಿನ ಆಟಿಡೊಂಜಿ ದಿನ ಅನ್ಪೇರಿ ಆಟಿಡ ದಿನ ಮುಪ್ಪಲುಂಡು ನಂಕಿನ ಇತ್ತನೆಟ್ಟು ಎಟ್ಟೆ ದಿನ ಅಂದು ಆಟಿ ತಿಂಗೊಲ್ದ ಒಂಜಿ ದಿನವನ್ನು ದಾದ ಪನ್ಪೇದೇರು ಪಂಡ ತುಂಬದಾಗಲು ಕಷ್ಟದ ದಿನ ಅಂದು ಕಷ್ಟದ ದಿನವನು ಇನಿ ನಮ್ಮ ಮಾತ ಅನುಕೂಲೋಡು ಮಲ್ತೊಂದಿಲ್ಲ ಕಷ್ಟ ಅಂದು ಗೊತ್ತಾ ಒಂದಿಜ್ಜಿ ಸಿಟಿಜ್ಜನ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಕಷ್ಟದ ದಿನನ ಐಕ ಪನ್ಪಿನಿ ದುಂಬುದ ಕಾಲದೇನು ಒರಿತೊಂದು ಬೈದ ಒಂದು ದಾಯ ಒರಿತೊಂದು ಬೈದ ಹಿರಿಯಾಕಲ್ ಪಾಡ್ದಿನ ಪಜ್ಜದಾತ ಮಲ್ಲ ಪಜ್ಜೆಯನ್ನು ನಂಗೆ ಪಾಡ್ರಿ ಅಪ್ಪುಜಿ ಅಕ್ಕಲ್ ಮಲ್ತೊಂದು ಪೂತ ಮಾಲೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಇತ್ತೇರನ ಪೂತ ಎಸಲ್ ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ದಿವೋಲಿ ಆತೆತ್ತಂದೆ ಅಕ್ಕಲ್ನ ಪುದರ್ಗೆ ಧಕ್ಕೆ ಬರ್ರವಲ್ಲಿ ಯಕ್ಷಗಾನ ಯಾನೇ ತುಂಬತ್ತು ಯಾನು ಯಕ್ಷಗಾನಗೆ ಅನಿವಾರ್ಯ ಅತ್ತಂದೆ ಯಕ್ಷಗಾನಗೆ ಯಾಂದಲ್ಲ ಅಗತ್ಯ ಹೆಚ್ಚಿ ಅಂಡ ಎನ್ನ ಬದುಕು ಯಕ್ಷಗಾನೋಡೆ ಆಯ್ನ ಹಿಡ್ದವರ ಯಾನ ಇಟ್ಟಿತ್ತೆ ಜೀವನ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆ ಎನ್ನತ್ತ ಬದುಕಿ ಅವು ಒಂದು ಅದು ಪೋತುನು ಯಕ್ಷಗಾನ ಗೊತ್ತಿಜ್ಜಿ ಅಂದಾಗಲು ಸಾಧಾರಣ ಏರ್ಲಜ್ಜಿ ಯಕ್ಷಗಾನೋಡಿತ್ತೆ ದಾಯ ತೂಪೇರ್ನ ಪಣ್ಣಾಗ ಇತ್ತೆ ನೆಟ ಇತ್ತನಾಗ್ಲಿಗೆ ಒಂಜಿ ಗೊತ್ತು ಪನ್ನಗ್ಲಿಂದ ಏರ್ಲೊಪ್ಪಾಯರು ಯಕ್ಷಗಾನ ತೂಂಡೇಟೆ ತಯ ಪಂಡ ಇತ್ತೆ ತೋಜೆ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಪುರ ಟಿ ವಿಡು ಕೋಟಿ ಚೆನ್ನೈರ್ನ ರಡ್ಡು ಜನ ಮೆಗ್ಗಿ ಪಲ್ಲೆ ಅಂದು ಈತೆ ಗೊತ್ತು ಕಥೆಯರಿಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತುಂಡ ಒಂಜಿ ಗೊತ್ತಿತ್ತು ನಂಗೆ ನೆಟ್ಟಿತ್ತನ ಅರ್ಧ ಜನ ಗೊತ್ತು ಕೆಲದಾಗಲೇ ಗೊತ್ತುಪ್ಪ ಐನ್ ತೆರಿಯೋಡಂಡ ತುಳು ಯಕ್ಷಗಾನ ತೂ ಕೋಟಿ ಚೆನ್ನಯ್ಯ ಕಾಂತಬಾರೆ ಬುಧಬಾರೆ ಐದು ಸೀರಿನ ಕತೆ ಒಂದು ಅಂತ ಕತೆ ನನ್ನ ಓಂಡು ಹಿರಿಯಾಕಲು ಪನೋಡು ನಂಡ ಪಾಪ ಹಿರಿಯಾಕಲಿಗೆ ಮದತ್ತು ಪೋದಾತನು ನನ್ನ ಹಾಕಲಿಕ್ಕೆ ಏನ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಜೋಗ್ಲಿಗಿಚ್ಚಿ ಅಂಚದ್ದು ತೆರಿಯೋಡಂಡ ಯಕ್ಷಗಾನೋಡು ಮಾತ್ರ ಐನೈತೆ ದಿಂಜ ಪನೆಯರ ಗೊತ್ತುಜ್ಜಿ ಪಾತೆರ ಗೊತ್ತುಜ್ಜಿ ಯಕ್ಷಗಾನೋಡು ದಯಂದು ಬಂಡ ಕೋಟಿ ಚೆನ್ನ ಬಂಡ ಬಿರುವೇರಿನ ವಿಷಯ ಲೆಕ್ಕೋಟು ಜಾಸ್ತಿ ಪಾತೆರಂದಾಂಡ ನೀಕು ಲವೇನು ಇಂಚ ಬಂಡಾರು ಒಂದು ಎಂಚ ಬಂಡಾರು ಒಂದು ಎಂಕ್ಲೆಗಿತ್ತೆ ಬರ್ತದನ ಒಂಜಿ ಸವಾಲಾದು ಪೋತುಂಡು ಬೊಕ್ಕ ದೈವಾರಾಧನೆ ಬಗ್ಗೆ ಎಲ್ಲ ಅಂಚೆ ಲೆಕ್ಕೊಡ್ದು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ನಮ್ಮ ಪನ್ಪಿಲೆಕ್ಕೆ ಹೆಚ್ಚಿ ಲೆಕ್ಕೊಡ್ದು ಇಂಚಿಗೆ ಪನ್ಪಿಲೆಕ್ಕೆ ಹೆಚ್ಚಿ ಯಕ್ಷಗಾನ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಪನ ದೈವಾರಾಧನೆ ಆಗಲಿ ಏತೋ ಜನ ಉಳ್ಳೇರು ಏತೋ ಜನ ಇಲ್ಲ ಬಾಕಿಲ್ರಿ ಯಾನು ಯಕ್ಷಗಾನೋಡು ಬೇಸ ಮಲ್ತು ಬೈದಿನಿ ಅವು ಎಂಕ್ಲೆ ಗೊತ್ತು ನಾ ರಾಟ ಗೊಬ್ಬದೇರು ಆ ಮೇಲಂದಲ್ಲ ಪನೋಡು ನಿಜ ಯಾರಿಗೆ ಗೊತ್ತುಂಡು ಅಂಚದುಪ್ಪನಾಗ ಯಕ್ಷಗಾನ ಏತು ಜನ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪೇರ ಆತೆ ಐತೆ ಅರ್ಧ ವರ್ಷ ಜನ ಒಂಚೂರು ದೂರ್ನಾಕ್ಲು ಬಂಡ ಐಟ್ ಲೆಕ್ಕೊಡ್ದು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಪಾತೆರ್ರ ಪೋಪಿಲೆಕ್ಕೆ ಹೆಚ್ಚಿ ವರೆಗೆ ಆಸೆ ಬೋಡು ಆಯ್ ಐನೈನ ಪಾತೆರ್ರಲ್ಲಿ ಅವು ಬುಕ್ಕ ದಾಲ ಪಾತೆರ್ಜಿ ಆಸೆ ಇಂಚಾಪ ಮುಂದಿತ್ತು ಎಂಕ್ಲೆಗೆ ಮತ್ತು ಮಂಡೆ ಹೆಚ್ಚಾತಿ ನಾವು ಅಂಚಾದ ಯಕ್ಷಗಾನ ತೂಲೆ ಹಿರಿಯಾಕಲ್ ಮಲ್ತಿನ ತಪ್ಪುಂದ ಹಿರಿಯಾಕಲ್ ಅವು ಮಲ್ತಾರ ಅವು ಪೂರ ಸರಿ ಅಂಚೆನೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಬದುಕೋಡೊಂದು ಆಸೆ ಉಂಡು ಐಟ್ ಪೂರ ತುಂಬದ ಕತೆಕ್ಲೆ ನಮ್ಮದ ನೆನಪು ಮಲ್ಪರೋಡು ಜನ ಪುಸ್ತಕ ಓದುನ ಅಂತ ಪುರ್ಸೊತ್ತು ಎರೆಗುಂಡು ಒವೇ ವಿಷಯ ಪನ್ಪುಂಡು ಅಂದಲ್ಲ ಇತ್ತೆ ನಾವು ನಾನೂರಿ ಪಂಡದ ತೇರಿ ಇಡ್ತೀವಿ ಯಾನ್ ಪಾತೇರ್ನಲ್ಲ ಎನರ್ದ ತುಂಬದ ಹಿರಿಯ ಕಲಾವಿದ್ಯರು ದಾದ ಎಂಡ ಪಂತೇರ ಅವೇನೇ ಅನ್ ಮುಲ್ತು ಪನೋಡತ್ತಂದೆ ಎನರ್ದೇ ಯಕ್ಷಗಾನ ಪುಟ್ಟುದು ಐತೆ ಅರ್ಥತ್ತು ಒಂಜಿ ಗಾದೆ ಉಂಡು ದುಂಬುದಾಕಲ್ನ ಅನುಭವ ಪುರ ಹೆಂಚಿನ ಉಂಡ ಅವು ಇತ್ತೆ ಗಾದೆ ಅಕ್ಲ ಆತ ಅನುಭವ ಇಚ್ಚಂದೆ ಇತ್ತೆ ಅವು ಗಾದೆ ಕಾರಣ ಹೆಜ್ಜಿ ದುಂಬುದ ಒಂಜಿ ಗಾದೆ ಎಂಜಿನ ಪಣೊಂದಿತ್ತೇರು ಕೈತಲಿಡ್ದು ಎರುಕೊಂಡ್ರೋಡಿಗೆ ಪೊಣ್ಣು ದೂರೋಡ್ದುಕೊಂಡ್ರೋಡಿಗೆ ದಯ ಪಂಡ ದುಪ್ಪೇರ ಇನ್ನು ನಮ್ಮ ಯೋಚನೆ ಮಲ್ತನ ನಂಗೆ ಪಕ್ಕ ಅರ್ಥ ಆಪುಜ ಬುಕ್ಕ ತುನ ಗೊತ್ತಾಪುಂಡು ದಯ ಎಂದು ಕೈತಲಿಡ್ದು ಎರುಕೊಣದು ಬತ್ತಂಡ ಒಂಜಿ ವೇಳೆ ಪೊಸ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಪೊಸ ಎರು ಪೊಗ್ಗುನಾಗ ಮನದಾನಿ ಆ ಎರು ಬಲ್ಲು ಬಿಚ್ಚದು ಪುಟ್ನಾಗ ಪೋಂಡ ದೂರಪ್ಪ ಅಂದು ಕೈತಲ್ದು ಇಲ್ಲಡಿಗೆ ಪೋವು ಅಲ್ದು ಪತೊಂಬರ್ರೆ ಸುಲಭ ಪೊಣ್ಣನ್ನು ದೂರೋಡ್ದುಕೊಂಡವಡಿಗೆ ಹೌದೇ ಎಲ್ಲಿಯ ವಿಷಯ ನುಪ್ಪು ಜಾಸ್ತಿ ಬೇಯ್ತು ನಂದು ಒಲಂಡ ಗಲಾಟೆ ಅಂಡಲ್ಲ ಯಾನ್ ಪೋಪೆ ಅಪ್ಪಿಲ್ಲಡೆ ಬಂಡ ಪಾರ ಸುಮಾರು ದೂರ ಹೆಚ್ಚ ಐಕ್ಯ ಬರ್ಪಿನಿ ಕೈತಲ್ ದಂಡ ಚೂರು ಗಲಾಟೆ ಅಂಡ ಪೋದ ಅಂಡ ಅಪೆದ ಇಲ್ಲಡೆ ಬೋಂಡ ಬುಕ್ಕಂಬಿ ಹೋದ್ಲೆ ತೊಂಬರು ಬಲ ಅಂದು ಒಂದು ಭದ್ರಾವತಿ ಸಾಗರ ಶೃಂಗೇರಿದ ಪುರ ಅವಳು ಪುರ ಗುಡ್ಡೆ ಜಾರಿದಿನ ಪಣ್ಣಾಗ ಪಕ್ಕ ಪಿದಾಡು ಜೇರು ಮಲ್ತು
ಎಂಚಿನಲ್ಲಿ ಒಂಜಿ ಕಣ್ಣನಡ ಒಂಚೂರು ತೆಲ್ತದ ಪಾತ್ರೆ ಒಂಜಿ ಸಮಾಧಾನ ಮಲ್ಪುಗ ಮುಲ್ತಾಡೆ ಫಾರ್ನೇನು 150-200 ರೂಪಾಯಿ ಉಂಟು ಏರ್ ಬೋಪಿನಿ ಐಕ್ ಮಾಡ್ಪಿನಿ ತುಲೆ ತುಂಬು ದಾಖಲಿನ ಅನುಭವ ಇತ್ತ ದಾಖಲಿನಾಗ ಆದ ಅವತೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳತ್ತು ಅನ್ನೊಂದು ಪೊಂಜವನಕಲೆ ನಾನು ಸಾಸರ ಭಾವನೆ ದೂರಿನ ಆತ ದಯ ಬಂಡ ತುಳುನಾಡು ಇತ್ತಿನ ಪೊಂಜವನಕಲೆಗೆ ಇತ್ತಿನ ಆತ ಗೌರವ ಬೇತ ವಾ ದೇಶೋಡ್ಲೆ ಹೆಚ್ಚು ಒಂದೊಂದು ಎಲ್ಲಿಯ ಪಿತ ದೇಶಕ್ಕೆ ನಾನು ಪೋಯಿ ನಡೆದಾರ ಅನುಭವ ಬಂದ್ಪುಣೆ ನಿಖಲ್ ಬೋಡ್ನ ತೂಲೆ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲಡೆ ಪೋದಾನಗ ಆ ಇಲ್ಲಲು ದಾದಕೆನ್ನಗಲ ತಡಮಲ್ಪೆ ಒಂಜಿ ಒರಿಯಾಗ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲದ ಸೊತ್ತುನು ನಾನೂರಿಯಾಗ ನಾನು ವೇದಿಕೆ ಇಡ್ಲ ಬಂತೆ ಆ ಇಲ್ಲಲಿತ್ತಿನ ಸೊತ್ತುನು ನಾನೂರಿಯಾಗ ಕೊರಡಂಡ ಆ ಇಲ್ಲದ ಯಜಮಾನ್ಯಡಕ್ಕೆ ಏನಂದೆ ವಾಕಾರನೋಗಲ ಆ ಪೊಂಜೋ ಕೊರ್ಪುಜಿ ಅವೇ ಒಂಜಿ ಪೊರ್ತದ ಒನಸ್ಗೆ ಎನ್ನಾಗ ದುಂಬು ಪಿರ ಯೋಚನೆ ಮಲ್ಪಂದೆ ಒನಸ್ ಪಾಡ್ದು ಗೊರ್ಪೇರು ಅವು ತುಳುನಾಡದ ಪೊಂಜವನೆಕ್ಲೆಗ ತಂದೆ ಬೇತೆ ಏರೆಗಳಾಗುಣ ಬೈ ನಾನು ಒತ್ತುದು ದಯ ಪನ್ಪೆ ಬಂಡ ಎಂಗಳು ದುಬೈಗೆ ಹೊರ ಪೋದುಪ್ಪುನಾಗ ಒನಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಆವುಡ್ನ ನಿಂಚೆ ನಂಜಿ ಫಂಕ್ಷನ್ ದುಬೈಡ ಬ್ಯಾರಿಂಡ ಗೊತ್ತುಜಿ ಪೋದುಪ್ಪುನಾಗ ಅವ್ಲು ಒನಸ್ ಎಂಗ್ಲೆಗೆ ಎನ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ನಾನೂರು ಆಸ್ತಿದಾರಿತ್ತೇರು ದಿನೇಶ್ ಕೋಟಪದ ಒಂದು ಎಂಗ್ಲೆಗೆ ಒನಸ್ಗೆ ಚೀಟಿಜಿ ಅವಳು ಚೀಟಿ ಆವಡು ಒನಸ್ ಕೊರಡಂಡ ಎಂಗ್ಲೆಗೆ ಬಡಾವುಡು ಕಣ್ಣು ತೋಜಿ ಅಲ್ಪ ಕ್ಯಾಟ್ರಿಂಗ್ದಲ್ಲಿ ಒಂಜಿ ಚೂರ್ಲ ಭಾಷೆ ಬರ್ಪುಜಿ ಮಾಂತೇರು ಒನಸ್ ಮಲ್ಪನಾಗ ಕಜಿಪುಲ್ನ ಉಪ್ಪುಲ ತೂಪುನ ತಂದೆ ಎಂಗ್ಲೆಗೆ ದಾದ ಪಾತಿರೋಡು ಗೊತ್ತಾವಂದಿಜ್ಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಎಂಗ್ಲ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬಡಾಪುನು ಎಂಗ್ಲೆಂಗ್ಲೆ ಪನ್ನೋಡತ್ತೆ ಬಡಾಪುನು ಅಗಲ್ಟ ಬಂದು ಅಗ್ಲೇ ಕರ್ತಾವಡೆ ಮಾಂತೇರ್ನ ಕೈಟ್ ಚೀಟು ಉಂಡು ಎಂಗಲ್ಟ ದಾಲಜ್ಜಿ ಎಂಗ್ಲೆ ಕೊರ್ಪಿನಕಲ್ಲ ಇರ್ಲಾಯ್ಜಿ ದಾದಾಲ್ ಒನಸ್ದ ಕೈತಡೆಗೆ ಪೋದು ಉಂದೇನು ತೂದಾಂಡಲ ಏರ್ಲ ರಡ್ಡು ನುಪ್ಪು ಪಾಡುವೇರ ಅಂದ್ ಕಾತ ಏರ್ಲ ನುಪ್ಪು ಪಾಡ್ನ ಅಂದಾಜಿ ಇಜ್ಜಿ ದಾದನಾ ಒಂಜಿ ಇಂಚಿ ಕುಡ್ಲ ದಾಖಲೆ ಏರ ಅಂಜಿ ಕಂಡನೆ ಬಿಡದಿತ್ತೇವೆ ನಿಖಲ್ ಎಂಗ್ಲ ಒಂಜಿ ಫಂಕ್ಷನ್ಗೆ ಬೈದ ನಿಖಲ್ನ ಒನಸಂಡ ಇಜ್ಜಿ ನಿಖಲ್ ಎಂಗ್ಲ ಒನಸು ಬೈದಾನೆ ಒನಸಿಗೆ ಚೀಟ ಅವಡಿಗೆ ಅಂತ ಎಂಗ್ಲೆ ಚೀಟ್ ಏರ್ಲ ಕೊಡೋದು ಅಪ್ಪಗಣಿದೆ ಆ ಪೊಂಜೋದು ಎತ್ತು ಚೀಟ್ ಕೊರ್ತು ಎಂಗ್ಲಿ ನಿಖಲ್ ಪೋದು ಉಂಡುದು ಬಲೆ ಎಂಕ್ಲು ಬುಕ್ಕ ಉಂಡ್ಪಂದು ಬಹುಶಃ ಆಕಲಿ ಅವಳು ಅಲ್ಲೇ ಇತ್ತಿನಾಕಲಿ ಆಕಲಿ ಮಾತು ಅವೇ ಊರುಡಿತ್ತಿನಾಗಲಿ ಎಂಕ್ಲು ಪೊಸತ್ತು ಪೋತಿನಾಗಲಿ ಅಪ್ಪಗ ಅರ್ಥ ಮಲ್ತೊಂಡೆ ವಾ ಕಾರಣಗಳು ನಮ್ಮ ಊರ್ದಾಕಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಬುಡ್ದುಬಾಡು ಜೀರಿಂದು ವಾ ಊರಿಗೂ ಪೊಂಡಲ್ಲ ಒಂದೊಂದು ಎಂಕೊಂಜಿ ಭಾರಿ ಖುಷಿತ ವಿಷಯ ಐಕಬೋಡಾದು ಉಡುಪಿ ಕುಟ್ಲ ಅಂದು ದೂರದ ಭೇದ ಭಾವದಾಲ ಅಜ್ಜಿ ಎಂಕುಲು ಇಂಚಿಲ ಬೈದ ರಾಣಿ ಇಂಚಿ ಪೊಲ ಬೈದ ಕೆಲವು ಆಟಗಾರರು ಎತ್ತದೇರು ತುಳು ಪ್ರಸಂಗ ಅಂತ ಏನಾನು ಬುಡುಪುನೇ ಅಜ್ಜಿ ಕನ್ನಡಗಳ ಬುಡುಪು ಜೇರಿ ಅಂಡಲ್ಲ ದಾದಾನ ಒತ್ತಾಗ ನೆರೊಂದು ಬರ್ಪುನಿ ಅನಾರೆ ಪೈಜಿ ಅಂಚಾದೆ ಯಕ್ಷಗಾನ ಎಂಕ್ ನುಪ್ಪು ಕೊರ್ತುಂಡು ನೆಕ್ ನನದಾದಲ್ಲ ಇತ್ತಿನ ನಾಂಡ ಎಲ್ಲಿಯ ಜೋಕ್ಲಿಗೆ ಕಲ್ಪೊಡ್ದು ಮನಸ್ಸಿತ್ತನ ಕೈತಲಿತ್ತನ ಕ್ಲಾಸ್ಗೆ ಪೋದು ಒಂತೇನ್ಲ ಯಕ್ಷಗಾನನು ಅವು ತುಳುವೇ ಅವಡಂದಾಲಜ್ಜಿ ಕತೆ ತೆರಿಯೋನಂಚಿನ ವಾ ಯಕ್ಷಗಾನ ಅಲ್ಲ ಅವು ಕನ್ನಡ ಅವು ತುಳುಲಾವು ಪೌರಾಣಿಕ ಕಥೆಗಳು ಪೂರ ದೇವಿಮಾತ್ಮೆ ಬೊಕ್ಕ ಒಂದು ಮಾತ ಕಥೆಗಳು ಮಾತ ಗೊತ್ತಾವಡ್ದಂಡ ಯಕ್ಷಗಾನ ತೂದಾವಡು ಆಯ್ತಾ ಉಲಾಯೇ ಹೋಗೋಡು ನೀರುಡು ಮಿತ್ತು ತೂದು ಗುಂಡಿ ಎತ್ತೊಂದು ಪಂಡ್ರೆ ಅಬ್ಜಿ ಆಯ್ತಾ ಉಲಾಯಿ ಜತ್ತು ತೂನಾಗನೇ ಅವು ಎತ್ತು ಗುಂಡಿಂದು ಗೊತ್ತಾಪನ ಐಕೆ ಬೋಟದ ಯಕ್ಷಗಾನದ ಬಗ್ಗೆ ನೆಡ್ತೆಚ್ಚಿಗೆ ಪಾತೆರ ಉಪ್ಪು ಅಂಡ್ ಎಂಕು ಗೊತ್ತಿತ್ತನಾತು ಪಂಡೆ ನೆಟ್ಟದಲ್ಲ ತಪ್ಪಿತ್ತಂಡ ಎನ್ನಾಡ್ದು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕಾಲ್ದಿನಾಗಲು ಸಭೆ ಟುಪ್ಪೇರು ನಿಖಲ್ ಮಾತೆ ಹೆಂಗೆ ಕ್ಷಮೆ ಕೋರೋಡೊಂದು ಪಂಡೊಂದು. Thank you. I request Sachin Karan, Deputy Director, PR, Media and Social Media, to honor the panelists. ಬಂಗಾರ ಸಿಂಗಾರ ಮಲ್ತೊಂದು ಜೋಗೊಡು ಪೋಕುನುಡು ಮಾಯೊಡೆ ಸಿರಿ ಬಂಗಾರ ಸಿಂಗಾರ ಮಲ್ತೊಂದು ಜೋಗೊಡು ಪೋಕುನುಡು ಮಾಯೊಡೆ ಸಿರಿ ತುಳುವ ನಾಡುದ ಸಿರಿ ಚಾವಡಿಡು ಒಲಿ ಮಡಲ ಕುಡಿಯಡಿಡು ಮಾತೆರೆಗಳ ಧನ್ಯವಾದ. ಕೆ ಎಲ್ ಕುಂಡನ್ ತಯಾರಿಗೆ, ರವಿ ಪಡ್ಡಮಯರಿಗೆ, ವಂದಿತ್ ಶೆಟ್ಟರಿಗೆ, ಸುಂದರ್ ಬಂಗಾಡಿಯರೇ, ಬೊಕ್ಕ ಮಾಲಾ ಪಡ್ಕೋಣರಿಗೆ, ನಮ್ಮ ಕುಡೋರ ಸಿಕ್ಕಿಗ ನಮಸ್ಕಾರ. ಇತ್ತೆ ಆಟಿ ಕಳೆಂಚ ಬೊಕ್ಕ ಮಾಂಕಾಳಿ ಕುಣಿತ ರಡ್ಡು ಆಟಿದ ವಿಶೇಷ ಕುಣಿತೋಲು ಅವೇನು ತೂಲೆ ಆಟಿ ಕಳೆಂಚ ಅಕ್ಕಳು ಬರೊಂದುಲ್ಲೇರಲ್ಪ ಆಟಿ ಪನಪಿನ
ಭಾರಿ ಬಂಗದ ತಿಂಗಳು ಪಂಡ ತಿಂಗೊಳ್ಡು ನಮ್ಮ ಬಾರಿ ಎಂಚಿನಲ ತಿನಿಪಿನ ತೆನಸುಡು ಗುಡ್ಡದ ಕೇನೆ ಕೆರೆಂಗು ಬೊಕ್ಕ ಉಪ್ಪಡು ಬತ್ತಿಲು ಪೆಲ್ತಾರಿ ಸಾಂತಾನಿ ಮಾತ ನಟ್ಟಿದ ಕಂಡೊಡ್ದುಲ ಪೋನಗ ಬನ್ನಗ ದೆತೊಂಬೋನ್ ತಂಗ್ಲು ಅಪಗ ದಾರ ಅಪಗದ ಬಂಗದ ತಿಂಗಳು ಪಂಡ ಪತ್ರ ಬಡ್ಡೆ ಬೊಕ್ಕ ಇಂದು ಸೋನೆ ತಪ್ಪು ತೇವು ಧೈರ್ಯ ಕಂತುದು ಮಲ್ಪಿನ ಪೊರ್ತು ಬಾರಿ ಆಟಿನ ಪಂಡ ಬಾರಿ ತಿಂಗಳು ಬಂಗದ ಅಂಚ ಊರುದ ಮಾರಿ ಕಲೆಯರೆ ಬರ್ಪೆ ಆಟಿಗೊಡಗಿ ಮಾಯಡ ಬುಟ್ಟೊಂಡಿ ಕಡಂಡಿ ಮಾಯಂದರ ತುಮಗಿ ಪತ್ತೆ ಕಾಲೋಡು ಆಗಿ ಬದನಾಗಿ ಗಿರಯೋಡು ಆಲೆಗೆ ದೋಲಡಿ ಅನಗಿ ಬೀರೆಗೆ ಭಿನ್ನಾಯ ತೆರೆಕೈ ರಾಜಾಂಡಿ ಕಡನ್ನೆಗೆ ಬಡಕೈ ಕಾಲ್ಯನ್ನ ಕಾಗೆಲ ಮುಟ್ಟುಂಡು ಕಡಂಜಿ ತಾನಿಲ ಪೂಂಡೆ ಆಟಿ ಮುಪ್ಪದಿನ ಕಡಂಜಿ ಬುಡರ ಕುಳ್ಳೊಂಡೆ ಅಡ್ಡನದ ಕುಡುದೆ ನಾಗಿ ಪಾಂಡೇಲಿ ಬೀಜಡುದೆ ತಾನಿಲ ಪೂಂಡೆ ನಾಯಿ ಆಟಿ ಮುಪ್ಪದಿನ ಬುಡರ ಕುಳ್ಳೊಂಡೆ ಕಡಂಜಿ ಸಾಧನ ಕೋಜಿಗೆ ನಾಯಿ ವೇದನೊಡೊಪ್ಪಾಗೆ ಸಾಂತನಿ ಬಲ ಕರಿಪಿಂದೆ ನಾಯಿ ಸನ್ನಾಲರದೇನ ಮುಂಡಿದ ಕಡ್ಡ ಪಿಂಡೆ ಕಡಂಜಿ ತೊಂಡೆ ಮುರುಳು ಆಗಿ ತುಕ್ಕೋದಪ್ಪಾಡ ಮೂವೋಡಿ ಕಾಲೋಡಾಗೆ ಮಾರಿ ಕಲಚಂಡೆ ಮಾರಿ ಗದಿಗೆ ಕಲ್ತ ಜೋಡಾನ ಚಂಡ ಎನಮೆದ ಕೈ ಕೊಯ್ಯೆ ನಾಗೆ ಎನಮೆದ ಪೂ ಕೊಯ್ಯೆ ಮಾರಿಗೆ ಬೀರಿಗೆ ಆಗೆ ಜೋಡಾನ ನನ್ನೆ ಕುಚ್ಚೆದ ಕುತ್ತಕ್ಕಿನ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಬೇರೆಗೆ ಕಾಲನ ಕೈ ಕಾಲಿ ಕುತ್ತಕ್ಕಿನ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಪುಲಾಕ ಬರಲ್ಲ ನರಮನೆ ಕುತ್ತಕ್ಕಿನ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಮುಡಾಯಿ ಬರಲ್ಲ ಮಾರಿಗೆ ಬೀರಿಗೆ ನಗೆ ಜೋಡಾನ ಚೆನ್ನ ಎನಮೆದ ಕೈ ಕೊಯ್ಯೆ ಕಡಂಗಿ ಎನಮೆದ ಪೂ ಕೊಯ್ಯೆ ಅಂತರ ಬಲಿಗಟ್ಟಿ ಕಡಂಗಿ ಆಕಾಶ ಬಲಿಗಟ್ಟಿ ಊರಿದ ಮುಂದುತ್ತ ಮೋಡದ ಸಾಂತಾನಿ ಆಟಿಗಡಂಜ ಕೊರ್ಪಿನ ಮೋಡದ ಸಾಂತಾನಿ ಹೇಳ್ದ ಬೆಲ್ತಾರಿ ಉಪ್ಪು ಕುಲಿ ಮಜ್ಜಿ ಮಂಜಾಲು ಅಯ್ಯಲ ಬಾರು ಮೋಲಾರಿ ಒಂಜಿ ಉಂಬುಡೆ. So thank you Timmaka Kuttar and team for the wonderful performance. Timmaka Kuttar bokka yarna pudar ಇನ್ನಿತು ನಿಖಿಲಿಗೆ ಇಂಕಲ ಮಾಹೆದ ಪರವಾದ ಧನ್ಯವಾದ. ಮಾತರೆಗಳ ನಮಸ್ಕಾರ. ಆಟಿದ ತುಳು ಪರ್ಬದ ಅಕೇರಿದ ಲೇಸಿಗೆ ಸೊನ್ಮೇಲು. It has indeed been a long day, but the vibrant momentum with the happy faces here speak volumes. Aati, the fourth month in the Tulu calendar, is closely tied to the agricultural cycles and climatic conditions of our coastal region. Traditionally, Aati marks a rest period for farmers, and it's also a time for celebration, celebrating our rich culture and heritage, our Tulu Nadu, our pride, the Tulu Parba. Celebrating and showcasing our culture is crucial. The phrase, keep the tradition going, is very commonly used in our language, but it's very important for us to understand its true meaning and as well preach it. With the growing influence of the Western culture on today's generation, it's very essential that our children, the future torch bearers, appreciate their roots and celebrate their tradition with pride and enthusiasm. With the power-packed, exuberant cultural performance that we just saw,
we have come to the fag end of the festivities and the day's celebration. Let us carry forward the spirit of celebration and the cultural pride. So to officially commence the valedictory ceremony, I invite on stage Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh, Vice Chancellor, MAHE Manipal, Dr. P. Giridhar Kini, Registrar, MAHE Manipal, and Dr. Padmaraj Hegde, Dean, Kasturba Medical College, Manipal. Thank you, sirs. If we go by the saying, smile is the universal welcome, we have already welcomed each other. Nevertheless, a formal welcome is the tradition of the land. Ite, Niklinapura e Lesigu edukondre barondulleru Dr. Prithviraj Kavatar, Coordinator, Center for Kannada, MAHE Manipal. So. Ladies and gentlemen, Mate Regala Yanna Solmelu. It is with great honor that we welcome the esteemed Vice Chancellor of Manipal Academy of Higher Education, Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh, as the President of the valedictory function for MAHE da Aati da Tulu Parba. His unwavering support for our initiatives related to local culture has been invaluable. I would like to extend a heartfelt welcome to you, sir. ಇನ್ನಿತ ನಮ್ಮ ಮಾಹೆದ ಆಟಿದ ಪರ್ಬದ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರಾದು ಲೆಫ್ಟಿನೆಂಟ್ ಜನರಲ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಎಮ್ ಡಿ ವೆಂಕಟೇಶ್ವರುಲ್ಲೇರು ಮೇರು ನಮ್ಮ ಮಣಿಪಾಲ್ ಅಕಾಡೆಮಿ ಆಫ್ ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್ದ ಕುಲಪತಿಯರು ಎಂಕ್ಲೆನ ಮಾತಾ ಕಾರ್ಯಗಳ ಬೆರಿಸಾಯ ಮಲ್ತೊಂದು ಇಪ್ಪುನಾರು ಆ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಕುಲಪತಿಯರನ್ನು ಯಾನು ಮಾನಾದಿಗೆಡು ಎದುಕೊನುವೆ. Now I request Sachin Karan, Deputy Director, PR and Media and Social Media, to present bouquet to Vice Chancellor. So we are excited to have Dr. P. Giridhar Kini, the Registrar of Manipal Academy of Higher Education, as our guest of honor. When we reached out to him about this event, he recommended that we celebrate Konkani and other languages as well. We truly appreciate his advice and support for our local cultural events. A warm welcome to you, sir. ಇನ್ನಿತ ಮುಖ್ಯ ಅತಿಥಿಯಾಯಿನ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬಿ ಗಿರಿಧರ್ ಕಿಣಿಯರು ಮಣಿಪಾಲ್ ಅಕಾಡೆಮಿ ಆಫ್ ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್ದ ಕುಲ ಸಚಿವರಾದುಲ್ಲೇರು ಎಂಕುಲು ಅವರಿಗೆ ಲೆಪ್ಪು ಕೊರ್ರೆ ಪೋನಾಗ ಈ ಆಟಿದ ಪರ್ಬದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಲೆಕ್ಕನೆ ಮಸ್ತ್ ಬೇತೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮಲ್ಪುಲೇ ಪಂದು ಎಂಕ್ಲೇನು ಪುಗರಿಯರು ಅಂಚೆನೆ ಬೇತ ಭಾಷೆದ ಉತ್ಸವ ಮಲ್ಪೋಡು ಪಂದು ಎಂಕಲ್ನ ಬೇರಿ ಬೊಟಿಯರು ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿ ದಿಂಚಿನ ಸ್ವಾಗತ. ನವ್ ಐ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಪ್ರವೀಣ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಕೋಆರ್ಡಿನೇಟರ್ ಸೆಂಟರ್ ಫಾರ್ ಇಂಟರ್ಕಲ್ಚರಲ್ Studies and Dialogue, to present the bouquet to you. Thank you. It is our pleasure to have Dr. Padmaraj Hegde as a guest of honor for this event. Heartily welcome to you, sir. So Padmaraj Hegde KMC da Dean adulleru nammade urdar Tulu culture nu mast teridinar arege yanu mokedu edukonuve. Debit Suresh har batadu ಅರೇನು ಎದಕ್ಕೂ ನೋಡೋದಕ್ಕೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ. So I wish to offer a heartfelt welcome to all the attendees, including scholars, enthusiasts of Tulu culture, students from MAHE and international students. ಮಾತೆರೆಲ್ಲ ಎಂಕಲು ಮೋಕೆಡು ಎದ್ಕೊನುವ ಸೊಲ್ಮೆಲು. Thank you, Dr. Prithviraj, for the warm welcome. The day-long event witnessed umpteen varieties of cultural exhibits and thematic drawing and dance competitions and group presentation for school children and the teams. It's time to announce the winners now. I request Dr. Padmaraj Hegde to kindly give away the prizes for the drawing competition as I call upon the names. Drawing competition, the theme was Tulu Ranga. First prize goes to Chirag V. Shetty.
TMA Pai School, Kunjibettu. Second prize, Avani M. Mesta, Government PU College and High School for Girls. Third prize, Aditi, Government Girls PU College. Congratulations to the winners. Thank you, sir. I now request Dr. Giridhar Kini to give away the prizes of the dance competition. The theme for the dance competition was Tulu Nalike. First prize, team number 5, Vidyodaya Public School. Second prize, team number 4, Sri Ananteshwara English Medium High School, Udupi. Third prize, team number 2, Madhav Kripa School, Manipal. Hearty congratulations to all the winners. Thank you, sir. We request you to kindly address the gathering as well on this occasion, please. Okay. There was also a group presentation that was scheduled with the theme Tulu Baduk. So I request the Vice Chancellor to give away the prizes to the winners. First prize, team number 3, Kalamayam and Revati Nadgir.
Second prize, team number 2, Department of Commerce, MAHE. Department of Commerce, MAHE. Third prize, team number 1, Manipal Institute of Communication. Thank you, sir, and congratulations to the winners. We have with us the esteemed guests who have judged the events, and as a token of appreciation, we would like to greet them. May I request Mr. Ramesh Kalmadi to please come over the stage and receive the token of appreciation from our Vice Chancellor. Mr. Santosh Shetty Gar. Dr. Arun Kumar. Thank you, sir. Respected sirs, we appreciate and thank you for your presence and cooperation. I would now like to invite our Vice Chancellor to share his insights and perspectives on the entire event today. Thank you very much. Thank you. Aati da Tulu Parba Baindana Mata Bandulagu Anchana E Karikramana Ayojana Maltikalige and Udal Jinjina Solmelu. Dignitaries on the dais, wonderful audience who assembled here today for this extraordinary day celebrating Tulu culture. As we come to the close of this wonderful celebration, Tulu Parba, I extend my heartfelt greetings to all of you who have participated and contributed to making this event a grand success. Tulu Parba has been an incredible opportunity to explore and appreciate the unique cultural identity of Tulu Nadu. Today, we have witnessed the rich tapestry of traditions, art form, and practices that define this beautiful region. Tulu Nadu, with its deep roots in history, offers a vibrant mixture of culture that is both diverse and unified. This celebration has allowed us to experience the soul of Tulu Nadu through its music, dance, folklore, and community traditions. I'm also very happy to share that Manipal Academy of Higher Education over the last few years has been extending its services towards spreading, preserving, and propagating the Tulu Nadu culture. Our activity, mainly in the field of discerning living cultures of Tulu Nadu, has made a big impact not only within the region, within the country, but across the world. I am very pleased to share some exciting news that highlights our commitment to cultural preservation. MAHE's Extravaganza documentary has achieved the semi-finalist status
at the prestigious World Culture Film Festival 2024 in Los Angeles, USA. This recognition at an international stage is a testament to the rich cultural heritage of Tulu Nadu and our collective effort to share it with the world. It's a proud moment for all of us, and it reinforces the importance of initiatives like Tulu Parba in showcasing our unique traditions to a global audience. Not only was the documentary on Extravaganza was made, Dr. Praveen Shanti and his team have also made some wonderful documentaries on the tiger dance. Then we have a wonderful documentary on Bhutaradhane and a wonderful documentary on Nagaradhane. In addition, in a phase 2, he is also planning a much larger documentary on Kambala. And also, I am very happy to state that combining all these things at the initiative of our registrar, MAHE has come out with the coffee table book, which today is being presented to every dignitary from across the world who visit MAHE. I think this is our commitment to preserving the Tulu Nadu culture and spreading it far and wide so that this very vibrant and living culture is appreciated and enjoyed by most people. The essence of Tulu Nadu lies in its people who have preserved these traditions for generations. It's the spirit of togetherness, the respect for nature, and its shared sense of belonging that makes this region so special. Through the Tulu Parba, we have had the opportunity to connect with those values and understand the importance of preserving them in our fast-changing world. I'm very happy to say that MAHE has always recognized the importance of cultural preservation. We believe that the education goes beyond academics. It involves understanding and appreciating the heritage that shapes our identity. The enthusiasm and participation we have seen today from our students, faculty, and community members highlights the importance of such cultural celebrations in our academic environment. As we close this chapter of Tulu Parba, I encourage everyone to carry forward the lessons learned and the memories created during this festival. Let us continue to celebrate and cherish the cultural diversity that enriches our life. Our journey does not end here. It is a continuous effort to respect, protect, and promote cultural heritage that defines us. I understand this is the first such episode, or the first year that we are celebrating this particular Aati da Tulu Parba. I request the organizers to make it an annual event. Let it be celebrated every year. And MAHE will be very proud to be part of this unique activity. And as Dr. Giridhar has suggested, it also should involve the other cultural important activities of around this region. Let us take an initiative to bring this culture to the notice of upcoming generation. MAHE is doing its bits. I think all of us need to put our hands together and take it to the next level so that these cultural heritages are preserved for the future generation. ನಮ್ಮ ಈ ಸಂಸ್ಕೃತನ ಬಗ್ಗೆ ನನ್ನ ದುಂಬುದ ಪೀಳಿಗೆಗುಲ ತೆರಿಪಾವಂಚಿನ ಕೆಲಸ ನಾವು ಮಾಲ್ಪಡು. ಈ ತುಳು ಪರ್ಬದ ಭಾಗವಹಿಸಿನ ಮಾತುಗಳಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದ. Thank you very much for being part of this wonderful Tulu Parba activity. I wish this a long sustained every year celebration for this extraordinary event. With a commitment that MAHE will continue to support all our cultural heritage related activities, more so the living cultures of Tulu Nadu, I wish this event great closure, and I'm sure that all of you who participated had a good time, and I'm sure we look forward to the next year's celebrations in the next monsoon. Thank you very much. Jai Hind. Thank you, sir. Yes, indeed, we did explore the soul of Tulu Nadu today. Let us definitely make an effort to spread the word about our local culture and traditions and drive home a message about the wealth that we treasure. So with the closing remarks from the Vice Chancellor, we wish to conclude the program and hereby
thank all the MAHE officials, heads of institutions, students, parents, local community members, media, and entire MAHE fraternity for all their support in making this event a success. Special thanks to the local vendors and exhibitors for putting up the stalls. And heartfelt thanks to the Udupi Inner Wheel Club for the lovely exhibit of our traditional local games that reminded us of our childhood. So thank you everyone for being part of this event. And thank you one and all. And we wish to meet again, like our Vice Chancellor said, if it's going to be an annual event. So let's meet next year, same time of the year. So Barpina Aati da Tulu, have a pleasant evening ahead. And please do enjoy the traditional Mankali dance, which is much awaited, and look forward to it. Thank you, everyone. ಸೊ ಅಪ್ಪಿ ಬೆಳ್ಳೆ ಬೊಕ್ಕ ತಂಡದ ಕಲೆಗೆ ಇಂಕಲ್ನ ಮಾಹೆದ ಪರವಾದ ಧನ್ಯವಾದ.